Sorason, Hotepia, Black Power, más un bes na kaza di levason, konsiensializason, miditason, más un mumentu di konstruson mesmu. Nu ten li na kaza más un kamarada ta ben traze-nu más un verson pa akresenta li na kel gritu di povu. Undi ki nu ta da vós i vês a tudu kes ki tene kontiúdu ma ki ka ten ô ki ka ta dadu spasu pa spresa kel mentalidadi, prinsipalmenti kel mindset, kel mentalidadi li ki ten tudu a ver ku nos identidadi. Kuzê ki N sta fala del dja nhos sabe tudu, nu ta papia sénpri nun perspetiva afrosentradu, nton nu ta ben dignifika mésmu spasu pa kes ki sta silensiadu. Ka bu skese bo ki sta li, é super inpurtanti bu subskreve na nos kanal, djuda-nu spadja senpri kel mensajen li através di kes apoiu mesmu sendu un menbru. Si bu kre ser menbru di nos kanal, link sta na diskrison i pa tudu kes ki dja é menbru, senpri é inpurtanti di nu lenbra kel suporti ki ti nhos ta da da, ki ta djuda-nu kontinua kada pasu a faze kel trabadju li pamodi e ten kustus. Kel apoiu ku ta da e ka ta ben enrikese ningen, ma e ta djuda paga pa kustus i kel trabadju li ser kada bes mas fiel pa kel nos prupozitu li. E un kauza, bo tanbe e menbru i partisipason di bo e inpurtanti komu un soldadu nes batalha li kontra ignoransia di nos povu. Dja nu sta prezenti tanbe i na Spotify, gosi bu pode sukuta nos podcast i tanbe na Apple Podcast. Ka bu skese nos website ki é un bazi isensial la bu ta lé artigus, ten rádiu la 24 óra, Rádiu Grito Povo, www.supremeoverstanding.com i social media di nos, tudu informason sta na diskrison, bu ta atxa la tudu kel ki bu meste. Ka bu skese. Nu sta ben oji ben konversa li ku nos irmon i Bon, ta dexa bo pa diskreve bo é kenha, independentimenti di ben da titulus, ka simé? E nu staba li poku mumentu atras numa ilevason la ku nha Balila, nton, e bo ki sta ligadu ku el e na viaji pa States mesmu dentu di zona muitu tenpu. Nton nu ta ben fala li nos viaji oji ku, ma ku kre pa referiu ki nomi? Pô, ten kel nomi senpri, Tony senpri N ta da-l rasta. N txoma-l pa el, ki nomi ki bu kre komu referensia pa abordau? I mo ki pa abordau komu kuze? Nene Lopes. Nene, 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 ok, nu bai ku Nene. Nu ta bai ku Nene. I Nene, mo ku ta aprezenta o pa ken ki ka konxeu, mo ku ta kre pa es konxeu? Bon, antis di más, N ta agradese más un bes pa konviti, pa ousadia. Bo é sábiu, mo. Agradese más. Go. Si ba é buru, N ka ta txoma-bu. Kontinua. Sim, sim, spasu di partilha di, né, tudu nos speriensia, vivênsia. Sim, ami é Nene Lopes, nomi artístiku, né, e Mas dentu di luta revolusionária, dentu di asosiason kilonbu, dentu di tudu kontestu panafrikanu, negritude, N ten un identifikason komu Jitu Jeusi, ki é un, ti oji inda N ten kolegas, amigus, ne, ti inda ta txoma kel nomi la pamodi el ta identifika, el ta karega txeu enerjia, txeu stória, ate purki é di un lingua swahili, Tanzânia, Áfrika du Sul, kes parti la. E Jitu Jeusi signifika jiganti negru, né? Yeah. Nton, ó ki mi N sakedu na kanela bo odja-m ami, pode identifika pa odja jiganti, e ta Yes. dexa, N ta dexa ku bo pa diskrison, pa fala Yeah. kuzê ki é. Giant. Mas asima di tudu, Uhum. un sinplis afrikanu li ta da nha kontribuison na tenpu i na spasu, né? Yeah. N ta agradese la Deus asima di tudu, pa família, pa mai ku pai ki N ten, pa irmons, amigus tudu a volta. Tanben pa kolegas dentu di arti, a nivel di arti i tudu luta ki nu faze tanbe ku otus kamaradas dentu di ason susial ki foi un xamada, né, ki nu ten ki ta sta prontu, alerta pa isu i nu ka debe nunka sa ta sa ta kurva. Nu ten ki ser un konkistador pa infrenta tudu kes más difikuldadi ki é, mésmu ki kaminhu é duru, xeiu spinhu, mas vitória i glória. ta kaba ku traze-u ja, N sta fla, un spiriénsia ja más aprofundadu pa intende ma pa nu ten un vitória di susésu i un konkista dignu, nton kaminhu é ka é fásil. Nu ten tudu un poku di trajetória di monti difikuldadi strema até ki bu sta na kel ki bu sta oji. Yeah. Yeah, nton. Von, Von ten kel múzika ki ta fla no rest, no rest, ka ten diskansu for the weary. Yeah. Kel ki ben pa faze kel trabadju, nen e fla ka ten relaxamentu na kálkulu, se ka pode relaxa nen na kálkulu men. Yeah. Você entende pamo fardu é, é kel karga é pizadu. E mas el ta torna levi ora ki é algu ki bu ta txomadu pa el, ki é bu ki é kel bu don. Nton, e ora ki pesoas ta fla, bo bu ka ta kansa, ki es ta pergunta-m, o kel ki es ta tenta para-u mesmu, N fla, si era pa mi dja N paraba, dja dura, nunka N ka ta kumesaba, bu se. Ma é un xamada mesmu ki bu ta persebe, bu ta lenbra tudu kes bes madrugadas na rua, nem ka na rua, em deslocason na rua ku ku panha jovens xinta ta konbersa di monti tempu. E lembra na Palmarejo kes sparguetada ku brothers Stebu ku tudu Albertinho, e ya otu Bacharte, tudu homi. Tudu, É tudu. Un movimentu ki N ta fla pessoal às vezes, é por isso ki N sta fla Tony Gau di dokumentáriu. Ki era pa nu ben gosi di kel kiston di nha Balila, N fla, ta ben tempu tanbe ki nos nu ka ta tene nada pa deskreve kel labor di amor ki foi fetu, pamó pessoas ta odja gosi txeu di kel kiston. Inda onti onti N poi un ki toru toru é onti onti, imajina, toru é 2024, 3 anu kantu atrás, ma el sa ta lova kel parti ki el fla un dia algen manda-l un live ki N staba nel, kel inda kel últimu jerason ki é di lives, nton nos bu ten várius jerasons, bu sa txeka ke Exatamente. ki nu ta pasa pa el antis di social media, pamodi nos kel-la ka ouvi nun fotu. Nunhun, nunhun. Ka foi nun gravadu. Nada. Nada, você lembra? Nada. Mas não na memória go, e fica tudo registado. Pa restu di vida, pamodi si hoje kel ki mi é, hoje gosto di presente, si mesmo pui pa dar volta a tudo aquilo que foi minha vida, né, que me passa pa ele, ba mestres. Agora, só quando que chega ali naquele ponto de consciencialização e busca essa flor, o movimento, a negritude, né? Boa identidade mesmo. Então ali já foi consolida. Consolida aquele que desde a infância, não, não é? Até chega ali e aquele que não está continua a ser e não te deixa depois de nossa existência física. Como é fica na memória, parece de quem é que, né, procura tudo também essa caminhada, tudo que procura essa informação e esse conteúdo, de acordo com a chamada, não faz nosso trajetória, nosso caminho, se moça falar, né? Mas e sempre desde menino tive vários sinais. E, para modo aquilo que eu falo, chamada, aquele dom, é desde boa nascença. E antes de bom, se calhar. De bom físico, se for ali. Se, para é tudo um trabalho à volta, tudo um trabalho, se for de ancestralidade, de, se for de linhagens sanguíneos, tudo que ele, se for, tudo que ele é te fazer a boa. Até que chega ali com na boa existência física, bo somente ter a continuidade e botar a ser. E você não consegue nem fugir de um ponto para outro, para aquele lá que não fazer, então, mano, não tem que cumprir esse caminhar. Como eu fazer aquilo lá. A mim, por exemplo, estuda contabilidade e gestão empresarial. Mas a mim, até hoje, eu estou um contabilista de técnica, foi meu aluno, graças a Deus. Mas nunca estou a mim num técnico de conta dentro do gabinete, no escritório. Por quê? Aquele que me vem para ele, que aquele dom, mano, nunca pude fugir dele. Porque eu sempre eu foi aquele, o mensageiro, para eu carregar história, educação, cultura, identidade de um povo, para trazer aquele para carrega na boa costa, para passar para geração em geração. Né? Como, imagina, a mim, te agradeço a Deus, para a mãe com o pai que tem, para a família, né? Colegas, tudo de infância. E a minha era menino que tinha alguém, uma da família era só, não é que era só, com a mim te apreciava, não gostava de estar focado, quieto em lugar, então observava tio, então observava tio em silêncio. E tudo que elas são coisas que depois com o tempo percebe de sensibilidade que já estava lá, mas às vezes se você tem um alguém que pode orientar, que pode dar exatamente dicas, coisa que é, você fica às vezes na dúvida e muitas vezes você acaba com escolher um caminho fora daquele que é. Justamenti, asves, pa bu fuji di kel inkietason, entri aspa, ki ta parse pa alguns, ne, ki é kel bu don, ne, ki é kel xamada ku ten ki ten resposta, asves bu ta fika na kel inkietason purki es sa ta pirsigiu, es ta txoma-u, ma nu entantu asves bo kel ki bu ten a volta é un otu kuza. I dipôs bu ten un mídia ki ta ben traze un otus kuza, nton bu ta kaba ku fika na un na un mundu di dúvida, bu ka ta aserta i afirma e kel ki mesmu realmenti bo bo é, bu ten ki ta ser kel. Nton, N brinka txeu di banda, di grupus muzikal ku nhas kolegas, nhas irmons, bera kaza di di nhas pais, até pamodi sima N fla-u mi N ta da sorti i grasa pamodi N atxa múzika na kaza, N atxa alguns alguns kuzinha asin ki gosta di tudu kila faze-m kel ser kel ki mi é, pamodi Nu obi Tubarões, Bulimundo, Tulipa Negra, África Negra. Nha pai gostaba di múzika txeu, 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 txeu. I nha kaza éra singuentinha. Bu ta pagaba 50 skudu pa badja ti mais. Singuentinha. Singuentinha, bradu. Lenbra, singuentinha. Você entende? Nton, ami, kes, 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 kes sénas muzikais i asin por dianti, i tudu la, artis. N gostaba di skrebeba txeu na ropa, na folha kadernu, dezenhaba txeu. I tudu kes kuza la. Nton, éra arti, kultura ki ja staba ku mi. Ma di vez en kuantu, na bu silénsiu, ta ben bu ta spresa. N ta tokaba txeu na méza di skóla. Oki pur tudu mundu silénsiu, pa poi nómi na kuadru, ami éra nha kabésa riba di riba di méza di skóla, N ta tokaba txeu. Talvês nha nómi ta kuadru pamodi kel-la. Kuzê pamodi un ki. Prublemátiku. Ya, ta kaba ku inkomoda, ma prontu, fóra disu. Mi éra txeu kriativu tanbê. Karu lata, strela pa subi. Tudu kes kuza ten ver ku kriatividadi i splorason, né? Brother, N tinha es txeu ku mi. N ta agradese pamodi son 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 dons ki desdi mi desdi bu sangi sta la. Agora go na bu dia a dia es ta ba ta manifesta. I manifestandu, bo tanbê bu ten ki sta sienti, né? Pa bu persebi, mas as ves ku tudu distrason ki nu ten di vida, as ves anbienti nu ku ta sta afazeres a otus ta kaba ku bu meiu ta disvia, ma volta e meia e ta torna ben otra bes, ntende? I ta brinka txeu di banda, txeu kuzinhas asin na pikinoti fora otus brinkaderas. Karu lata, strela, djogu di karanbola, tudu isu N tinha un kriatividadi ki N tinha N ta lenbra i txeu bes nhas kolega ta fla ma ami é kel ki sabe tudu, bu intende? Sabe di tudu pamodi prontu é un don, é un inspirason ki izisti, bo é kel ki skodjedu pa ser kel ki é, nton bu ten tudu kel-la komu un bagajen pa bu dia-dia i au longu di ténpu trabadja tudu kilu ki pode ser un ja un sena vizível. Yeah. Bom, é kel liga lá atrás pa intende gosi kuzê ki jornada, bu kel prosesu ku fla desdi pikinoti, bu tu é bu tu é kel strutura li di modi ki kel kore pa múzika, bu se nton undi ki é torna bu ta entra na prublema pamodi bu sta la ta toka, nton prosesu disiplinar pa bo, nton sima ku fla bu difini kel bu personalidadi mesmu e manifesta sedu, ma na kel tenpu ka ta intendeba el. Ma mesmu ka so kel muzikalidadi, kel parti di intendel nun perspetiva mas spiritual, bu sa ta persebe ma ki N sa fla-u, nau kel, pode ten pesoas ki ta toka muzika so pa toka muzika, ma bo na undi ku kumesa ta intende algun kanpu spiritual na bu jornada la? E N ta xa-m fla li di kumesandu li na kapuera, kapuera disperta-m txeu kel kuza di xa-m fla si spiritualidadi pamodi mi N gostaba di kapuera, N disidi faze kapuera na nhas 11, 12 anu ne ku mestri Beto, Beto era grandis kuzas, mas mi ki leba-m kapuera ka ka foi akobrasia, tramurtal, era tudu sena strumental i múzika. Nton ami undi ki ten múzika i strumentu, nton spiritualidadi di meu e ta abri na várius kampus. Agora, já kel kuza más, se fla kampu spiritual asin digamus, 2010, ou seja, antis tanbe, pamodi nha armun más pikinoti ki mi ki txoma KD, el leba-m la na dipôs di Beto, N ben ba pa projetu di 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 Bloku Afro Perkusiva Pantera di Mestri Gamal, mas la N ta ligaba txeu ku spiritualidadi pamodi la tudu asuntu a volta é é Áfrika. É movimentu asin, N sa fla-u, pan-afrikanu é artístiku. Nton, pa bu liga, N sa fla-u, ku partis di arti, bu ten ki ten un spiritualidadi. Si bo ka é spiritual, bu ka ta konsigi liga mésmu artistikamenti pa bu persebe kuzê ki, pamodi ki Gamal sta kanta kel múzika, pamodi ki nu ten ki ta bistiba di djila, di sandália, purkê ki nu ten ki staba xeiu di kolaris i pulsera, purkê ki epa, atabaki, birimbau, purkê ki dansas, purkê ki sendu partisipa na karnaval, mas se tema, se asuntu é Áfrika, antis kolonial, momentu kolonial i pós-kolonial. Nton tudu kel-la, nen ki bu ka lé nada, ma bu ta konsigi ntende, persebe. Ma pa persebe kel-la tanbe, bu ten ki ser spiritual. Purki nu ten txeu kolégas la, ki oji en dia gosi di, prontu, alguns Deus ta da bon kanta na ses glória, otus, prontu, panha, ten ki ta ba kunpri ses péna pur kistons di dizobidiensia, ne? Ki li bu ten ki ta parti di karseramentu, kadia sivil i tudu. Nton, Tudu kes grandis kolegas ki mi ki mi N tive na kes altura, oji N odja ses kaminhu. Mas ami komu spiritualidadi dja staba dja ta faze-m liga kada bes mas, intende kel kuza, ate ki kolegas otu na zona fika ta ntxin di dodu, e bo dodu di Gamal, ei sa ba batucada, pamo bo bo bisti di djila juventudi asin dentu bu komunidadi si bu ka sta spiritual konektadu ne bu ka ta konsigi persebe kel kuza. Agora, ben ten konsiensia di kuze ki é spiritualidadi. 2010 foi un altura krusial pamodi e marka, e marka na mi mesmu juventudi ki nasi kria dentu Trás-Chapéu li, ku tudu difikuldadi, ku tudu N sta fla mostrados, tudu fragmentus ki nu ten sosial, ma bu konsigi libra pamodi no staba retu na un kaminhu tortu. Retu, staba retu purki? Retu na un kaminhu tortu pamodi? Pamodi kel kaminhu ki nu sta viveba era txeu tortu pa un kalker mumentu ta daba na kasabi. Yeah. Nu ten simitério, ten spital, ten kadia. Porque tudu kel ki nu ten a volta, brada, bu ntende, é txeu konsumu. É pessoa la bu volta, bu ten txeu distrason, bu ten txeu malis ki kumesa ta, bu ntende, ta ferbe di un manera ki, epa, é mutu poku pa konsigi skapa dakilu. Pa bu skapa, bu ten ki sta konektadu spiritual, bu ten ki ten algu mutu forti ta papia más altu pa bu konsigi dentu di kel tudu bran-bran pa konsigi skapa ô pa disvia di kaminhu, bu ten ki ser spiritual. Si bu ka ser, agora, pa ten noson di kuzê ki é spiritual, bu ben difini-l gósi li kómu forma di religa ku bus ason i ansestralidadi, na mô ku ta respira, kuzê ku ta bebe, kuzê ku ta kume, intende divindadi, di stória, di orijen, di kultura, ekonomia, un povu, sosiedadi, ate pa bu torna un ajenti sosial na luta pa bu midjora bu komunidadi. Si bu ka é spiritual, é fika konplikadu. Mas, N ta lenbra kes altura di dread, kumesa kabelu ta ba ta kuza i tal, ne? N ta lenbra mi N konxe di Reis di Polon, Nuno, dansarinu, djuntu ku se spoza. Bo ta sta na Reis di Polon? Nau, pamodi, modi ki N ta fla, es nu kontra pamodi tinha un fera li na Palmareju, Ka monti, staba monti inda kel prasa antigu, tudu kel onda, ma pessoal ta fazeba txeu senas di gastronomia, di múzika i arti. Nton un dia du nada asin, sta mi ku kolega ki nu kria djuntu, jémius, epa, bo ten un sena li na Monti Vermedju i tal, bu ka kre nu sai nu ba disparese un bokadinhu i tal, ok nu bai. Kantu ki nu bai nkontra ku es, nu txiga la, dja nu tinha goru na kabesa, ne. Em alguns aspectos, kuzas bistidu ki ta da pa konekta. Kel-la ben di kel kapuera. Kel-li já dipôs li di kapuera, li dipôs di gamã, li dipôs di tudu kes otus koneksons. E ba ta adisiona. E ba ta adisiona. E ba ta adisiona. Dread, mi fla, N ta skrebeba txeu na ropa, N ta uzaba txeu pormenores ki ta da pa liga pa fla, pa brother la, Algun kuza sta la. Agora vamos ver. Ta ta diskubri, ya. Exatamente. Nton, djuntu ku kolega nu ben, nu atxa Nunu ku es, tinha ses baraka, ses movimentason. N kunpraba un xaveru, sina un algen, brr, es konvida-nu, nhos ben negosia ku nos tanbe. Ben negosia ku nos, kel-li é nha maridu, anos é tal, kel-li kel-la, asin pur dianti, anos é rasta, nu ta faze nos studu tudu sábadu, nu ten isu, mas akilu, nu ten kolegas, asin pur dianti. Dipôs el pergunta-m, Anhos é rasta propriamenti ô nhos tene sô kabelu na kabésa kriadu ô tal? N fla, Bon, kabelu dja sta kriadu, ten otus kuzas tanbê ki mi N gosta, ki N ten ligason ku el, ki N ten txeu paxon, ne? Mas N ta krê sabe más si ten un lugar ô undi bradas ki nu pode xinta di djuntu pa nu konversa. Pa mi nu sta en abertu. Aí ki es konvida-m di ba ses kaza, né? Es éra un grupu di pesoa la, ku otu brada ki é adventista, es ta studaba Bíblia tudu sábadu. Nton kel kuza la N ta ba persebe ja un kuza más más spiritual, asin, konsentradu ku es. 2010, na kes mésmu altura tanbê ki N kaba ku konxe-u. Nton ki N kaba ku konxe-u ki Ba ta bai. Nu ba ta bai, ba Ba ta ta entra, kria. ba ta kria, ba ta faze tudu kes ligason. Ba ta Nton, ben kilonbu. txigandu djuntu bo dja N persebe ma N persebe un otu kuza, ô seja, adisiona. Adisiona pamodi talvês N podia presionaba txeu na prinsípius i otus valoris ki N podia tomaba kila komu tudu, má sa faltaba munti. Yeah. Di intende kuzê ki é revoluson, di intende kuzê ki é sakedu pa pâpia pa povu, kes kes rise, kes prugramas na rádiu, tudu. Yeah. Mi N ta andaba ku nha rádiu, algen ta fla mo la kabésa ka parse ma ka sta na lugar. Não, mas siga sa ba fla-u. Pamodi yeah. pausa la na kel parti li ku sta bom, bu faze alguns toka nuns pontus ki N fla é importanti pa pa aborda, pamodi antis bu flaba di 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 bu komunidadi kantu bu sta joven inda na kapuera pa bu bisti djila i na komunidadi ma é ka fásil bu imajina bu dentu di un país afrikanu entri aspas ki nu sta fla ma nos é afrikanu algun nen ka tudu mas kel é un di kes kistons ki N fla si para nu aborda kel é un kuzinha pamodi ten a ver ku txeu algen ki é kel parti ora ku sta nun tipu di pensamentu bu sta na meiu di pesoas ki divia ntendeba bo mesmu kel-li bu sta papia di própi familiaris, vizinhus, es é primeru ta kria kel preson. Nton, modi modi ku modi ku ta sobrivivi dentu di lugaris ô bairus ora ki bo bu sta sima ku fla, bo dja bu bai kapoeira bu sta ta ben kumesa spresa di ladu fora un bistimenta más voltadu pa un orijen afrikanu Mo ku ta konsigi, kel é pa algun joven ki sta pasa pa kes tipu di situason li, mo ki es ta konsigi supera, pa es konsigi aguenta mesmu kel preson di maioria, bo é un minoria? Foka na foka na u ki é intuison ô bu korason. Bo si bu bisti djila é pamodi é mostra-u sertus amor i ligason. É lójiku ki tudu kel ki sta fora ninhun é ka sta ba gosta é ka kre di kel algu la sin sin la. Mas a nos ki sta na es situason dja nu sabe u u kuzê ki nu ten komu u responsabilidadi, né? Nu sabe kuzê ki nu tene komu don i xamada. Imajina, é un kuza ki bo tantu bu gosta, bu krê, ma parabés di bu ten un sosiedadi ki ta julga, ki ta kondena txeu, né? Bu ta kaba ku xinti, N sta fla-u, bu ta kaba nau, bu ta xinti, bu ta sta ta vive na un mumentu txeu presionadu, brother, txeu preson. I avês mésmu ki na ta sai antis di bisti, dja bu tene tudu kel enerjia, kel na frekuénsia. Nton, bu ta ka bistu bi tudu prontinhu pa bu sai, bu ten ki ta buska ki kaminhu bu ten ki ta faze pa bu disvia pa bu ka pasa pa kel pa kel situason. Ma volta i meia ki bai ti te brr na ben ô ta ben, na bai ô na ta ben di un forma ki ten ki ser rápidu, bu ka ta konsigi fuji des total. Aí bu ten ki ta infrenta kel situason. Ba ta ba ta ignora tudu ses konversa. Purki ó ki N pasa di li di porta ki N sai di kel kumunidadi ki N txiga la más pa la, nha mentalidadi, nha kurason dja nha spritu, nha áuria ta torna otu. I ó ki N txiga na undi ki N meste txiga, nton tudu kel kel otu kuza la, bu ta ntende, e ta rikarega-m ki dja tudu kel otu prubléma ki N sta pasa pa el, e ta kaba ku dizagua. Entãu, u grandi segredu sta na infrenta tudu kel kaminhada, trajetória, pa más duru ki es ta parse-u, Mas filisidadi ta ben ora ki dja bu vense, dja bu konku tudu kes puera, ki jamás bo ta torna ser un riferensia undi ki promenti kes ki sa ta txoma bo di tal, di ABC i tal, es é primeru a txiga na bo na ben kexau, obi, antis i. Bu sa ntende? Pamodi kel-li dja N sta papia más pa li kantu ki nin kria kilonbu, ki dja nu faze tudu kel ki nu faze tal. Rapaz tudu ben ta txiga ta fla, na ma es ta lenbra di di zona antis ku kilonbu i zona sen kilonbu. Ma kantu ki N tinha kilonbu pá, grasas a Deus atividadi. Pamó dja bo ta kaba ku entorna ses riferensia. Pamodi es mesmu ki es ta goza ku bo, ma es tanbe es gosta es kre. Mas é un konpleksu di inferioridadi ki bu ten ki ben la di nos edukason di manera modi ki nu foi edukadu i brutalizadu ka ta dexa-u persebe patavinamenti nada sobri isu. Pamodi idukason i forma modi ki brutalmenti nos nu foi nsa fla-u npakotadu, ne, moda un skravu ki nos reis i rainhas ki ta governaba un nason ti inda, nsa fla-u. Ku sabedoria, entendimentu, ah, fortunas ki nu ta fazeba na tudu, nu sa fla-u, vendas di livrus, moda Tumbukutu i tudu kes otus. Ago di repenti, ku tudu isu, bo dja bu ten ki kumesa xinti inferior, ki bo dja un ropa, un djila na bo dja más é sima ki, epa! Ba ta percebe sa fla É sima ki bo sa festa tudo mundo sa sim senhora bo dja kel bu tene dja é po sukundi po fika ta não sumo não trazen kili pamodi bu ta xinti coragem di enfrenta kel sociedade pa bu sta la. Yeah, bo é minoria man. Yeah. Entende? Minoria e, e, e tudo alguém ta fala. Mas Kuzê go tanbê go ki ki éra go di ton inpurtanti é pamodi mi N ta fazeba txeu kolar, pulsera, kes kuzinha sin pa N prende ku Gamal. Foi un mundu ki abri-m, N sta fla-u, nha mentalidadi, ah, korason di un otu fórma. N persebe, kumesa ta persebe mésmu, N sta fla-u, brada, mésmu asério, N sta fla-u di fundu di korason, intendi Áfrika, odja, ah, movimentus partir di la. Mésmu a sériu, mésmu a sériu, mésmu a sériu, pamodi ku la na ku Gamal mundu éra vastu, brother, éra éra tantas, muitas koizas. Uh, N ta lenbra kantu ki Cabo Verde es selebra 30 anu di independênsia, uh, li na Sentru Sosial 1 di Maiu, éra txeu grupus, uh, N sa fla-u, mésmu pesoal ki staba en alta, grupu Djingu, Jorge Pimpa, e, e Vadu, Tudu kes la é kes kamarada ki mi já pikinoti na alguns palkus nu nu subi nu partilha un mesmu palku. Má imajina bo si bu ka ten koraji di infrenta tudu isu bu ka ta konsigi nen standu djuntu ku kes otus irmons ta partilha i konvivi. Sima Bíblia ta fla, Kon bon i agradável odja irmons en perfeita armonia ta vive i konvive. Nton tudu kel-la faze-m i karega-m, bu ntende? Karega-m di inerjias, karega-m di kunfiansa ma kada bês ki N bisti kada pésa ropa ki N poi un kilu pa N ka xinti konpléksu, pa N ka inferioriza, pa N labanta kabésa, pa N sigi en frenti. Si N forba kobardu, inton oji nu ka tinha tudu kel rezultadus asi li. Nau, pamodi bu toka gósi li na kel épuka, ku sta pabia di juventudi, kel éra, bu da-m alguns nómis li, pur izénplu, rápidu. Ma N tene kel kiston ku fla di, di ma bu ten ki pega na kel-li pamodi sinon bu ka nu ta salta-l. N ka kre salta kel parti li rapidamenti. Dipôs nu ta bai na kel ki kel óra ku fla ma kantu bu kontraba ku Nuno ki el pergunta-u si nhos é é sô kabelu ô modi? Pamodi kel-li é un asuntu super inpurtanti pa informa kumunidadi. Pamodi kel-li é ka tema ki ta abordadu na nun otus lugaris ô podcast, ma é ka inpurtanti. Ma é inpurtanti li pa kel kiston di identidadi. kultural afrikanu. Mas antis nu txiga na kel-la, ki é kel parti ku toka li na kel épuka, ki é kel jerason ki ben, sima ki nu fla ku nha Balida, ki nu sta fla di kes novu jerason di batukaderas gosi, bu sabe, batuku sima ki e torna popular gosi di novu, es ta bu senti vontadi di minininhas ta faze-l, si ben ki na ses kontestu, kontiúdu, ma nton na kel épuka tanbe ovi kel spluzon di ki ta ben di ke di pantera, bu sabe. Di Pantera. Pa mi, mi por akazu, nunka N ka txiga di, é kes ténpu ki N sta fóra di Kau Verdi ta studa. Nton, sénpri N ta, óki N binha di féria, N ta obi rapás ta fla, N ta obiba kel nómi. Má bu ten kel grupu di rock ki é Pantera, si no me engano. Nton, mi N ta konfundiba kel kuza. Nton, mi Pantera, N ben toma konhisimentu del é kenha i se, i se trabadju dipôs ki ka, ki, ki e ka staba li más, fizikamenti i mésmu através di kel éra ki ben kel. Kes kantoris ki ti inda oji ta kume na stilu di Pantera. Exato. Ma Pantera nunka ka grava nada, bu sabe. Ma mi di kes, N ta lenbra kel kel album ki es fazeba tudu djuntadu. É é ka Ayan ke txomaba? Ayan. Nton ki tinha Gamal tinha se múzika, Princesito, faze di sel, Vadu, Djingo, bu sa ntende? Tinha várius otus. Ki ben dentu di kel linha di Pantera i mesmu, ma era, era mesmu mas pa tokaba na kel kiston di ki bu ka toka bu fla vadu ki mesmu ki fla sin na kel, na kel kes elementu di kel era mesmu múzika ki mas ta ami ki N sempre ta fla na live di gente ta fla ki é ki é kes di vadu ki ka sta li i bu sa ntende pamo é kel parti kel manera ki el ta skrebeba I ki é un kuza ki pamodi el mésmu N ta lenbra un dia ki el sta ki un dia ki N txoma-l pa mi lenbra mi sénpri N ta tenta da dika tenta nau N ta da kes dika nton un dia el mésmu kel manager di sel ki el tinha inisialmenti ki é un rusu el tinha un propriedadi la riba ki velho própi kaba di kunpra-l el. Nton, N ta lenbra un dia ki Vadu binha li djuntu kel Rúsia, staba ku el ta manda txoma-l. Ki N pô-l xintadu la fundu na kel armazén, tinha kel dixida la, nton N pô-l xintadu na méza, N sta punta-l si el sabe kuzê ki el kabélu ó ki el tene, ke ki é responsabilidadi. Má sertamenti el ka sta ta ntendeba mi pamodi bu sta ntende kel kusa li é kiston di frekuénsia. Má na kel ténpu inda nen N ka ta obiba se múzika, bu sta nton dipôs ki ki ben ki N ben kumesa obi se múzika ki N ta lenbra sénpri kel kel lójika diretu ki ta traze através di kes létras báziku i sinplis. N ta fla-u báziku pamó lua soma la riba na séu trazenu lus pa lumia nos kaminhu, bu sabe? I kes melodias ki el ta inkorporaba na el, bu sa ntende? Ami dja N kre un préta móda bo, bu sa ntende? Pa da-m ku pó pa pô-m na kaminhu, ki é pa Juiz toma na toma na mi. Bu sa ntende? Ki é kel parti ki si ben el éra ribéldi má bu ta odja kel parti ki el ta ben kantá sobri lua, bu sabe? I mésmu kel kuza ki é ka sô el, ki el ku Prinsezito, bu sabe? Prinsezito mésmu kuza ki el faze ku kel lua, bu ta fla si, rapazinhus kumesa ta toma un kontornu ki el ta ben di Pantera, bu sabe? Nton, nu toka un kuzinha na kel parti di kel negritudi ki Pantera ta trazeba, pamodi bu pabia di u badiu. El éra un minoria. Ya, é kel kuza ki N sta fla-u, bu repara, gosi elite ki ta kanta la. Nu ka meste nen toka na nomi di kes kantoris di elite ki tudu fika ta papia kel lingua di kel lingua kabuverdianu txaskan. Txaskan asi. I ma i pesoas gosi ta ta da nomi di Lura, ta da nomi di kel otu, kel otu, kel otu, ma es ka konxe Pantera. Nton, kuze ki nu pode traze pa li sobri Pantera komu u negru, se kel parti ki traze kultura di badiu, kel kultura di rejeitadu através di ses letras mesmu me i se aranjus. Exato. Kuzê bu ta traze la? E sima el ta fla, e sa ta riproduzi, e sa ta papia di omi la di interior di Ilha Santiagu, e sa papia di kel mudjer ki oki sta ku raiba ta papia ta da ku pe na txon, ta firma ta fla kara podri, bu ntende? Nton el sima el fla, e sa ta spresa e kel sentimentu di kes algen ki traze tudu ku el, purki di faktu vida era duru i dolorozu. Yeah. No sabe kel época antes de independência, tudo situação que nós estava, até hoje yeah. era modi. Então, até uh, Ruboita de Riba Manel que traze. Yeah. Na 1910. E eles prendem as mulheres. Isto é, na 1910, não só na Cabo Verde, acontece outros movimentos, outros, luta, revolução para mulheres na outra parte, não só na Cabo Verde. Por exemplo, yeah. na Brasil, para grupo de mulheres pata preta, hein? Pessoal uh, ki bloke mesmo, se fala Alexandre Grande, lutas de mulheres, tudo na mesma época. Yeah. Imagina, Pantera já se você falou, ele tinha aquele negritude nele, na sangue mesmo assim. Yeah. Na músicas que ele trazia, naquelas composição, o Pantera, chão fla, ali de Cabo Verde, ali, o jazzista, chão fla, de Cabo Verde, brother. Jazz mesmo. Jazz, quando yeah. papel de jazz, tem que pega de Pantera, Bu intende tudu, kada letra, kada konpozison di sel é spreson e kultura di un povu, tantu di sufrimentu, di alegria, tudu kela el e karega, e traze. Yes. Ki oji pessoal dja faze disku, dja anda mundu. Dja... Tudu kau, ma é, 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 un di kes razon ki el é poku faladu é pamodi na ba fala del, bu ten ki fala di kes kistons li, es ka kre. Es ka kre aborda kel kiston li, bu sa ntende, pamodi sima N fla-u, é, é mesmu kes tópikus, kes tema ke ta traze, é, é di un negru yo. É di un negru. É, é di un badiu i, i, i uhum. dentu Cabo Verde es ka kre aborda kes kiston li, pamodi es ta marginaliza tudu stilus i konversas i sonorizason ki ten a ver ku Áfrika, bu sabe. Yeah. E kel-li ki nu sta papia del, kel, kel pantera, por isu ki N fla si, N fla, uau, man, imajina mi men sabe sobri pantera através di kel jerason li ki ben. Hmm. Bu sa ntende? Kel jerason di Vadu ku es, pamodi N ba ta persebe, nton algen fla, no, é, kes li é pantera ki es ta, es é, é pantera ki, ki é base di kel kuza. N fla, é, ah, nton yeah. kel-li ki é kel pantera ki N ta obiba, ki rapaz fla, ma es ta ba odja konsertu di pantera. Yeah. Ma mi sta, mi ta sta ali fizikamenti, ma mi sta, pantera ken? Mi ka, nen ka pensa si, ma N fla, N pensa ma é grupu di rock ki ten, ki, bu sa ta ntende? Nton, N fla, yo, alvê bu ta sta ton pertu, ma ton lonji, alvê bu ta sta ton lonji, ma ton pertu. Ki é kel parti li ki N fla sin, uau! Imajina algen, manera ki N ta intende i persebe Pantera oji, algen ta pensa ma mi N ta obi-l ô dja dura ta obi-l. Ma é kel negritude ta liga-nu, Kel, você. pamodi provavelmenti, xa N fla, kes ritmu, es é tudu kes ritmu poliritmia. Yeah. Você entende? É ritmus ki somenti é Áfrika ki é Yeah. líder di tudu isu. Pamodi nu ten várius stilus di múzika, nu ten konpasus ki é bináriu, ternáriu, kuartenáriu, né? I Kau Verdi nos é txeu na 2 por 4, 4 por 4, asin por dianti. Ma so kel dia se kuza é un bokadinhu más. Áfrika. Kel dia, ya, más Áfrika. Txeka. Más polirritmu. Txeka ta panha. Exato. Rapaz fla, yo, txeka ka ta ntende kuzê ki es ta fla. N fla, exatamente, é kódigu du negru, yo. Essa foi um kuza, é ka só, é ka barudju não. Não só barudju, é tem a ver ku kantigas di trabalho, tradições Exato, orais. Kódigu di negru na, na, na kampu, na, na trabadju, você, kel kuza ki N ta fla-l bo, é, é, é kel kuza di kapoeira, onde ku ten odja kodifikason através di son i movimentason. Tudo, tudo isso, brother. É, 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 é por isso que eu falo, tipo, kel chamado ele é o chamado, que tem como de bu, de bu, de bu di bu fuji del tal. Nton, txigandu ja na époka di kilombu, na tudu na trai ki nu faze djuntu ku djuntu ku nho, ne? Nu pode sta vontadi. Pamodi Sim, mentoria i konsiensializason mesmu, ne? Pa N fla asin, na un nível elevadu, afrosentradu, ja foi na kes perkursu djuntu ku bo, ntende, ku tudu kes otus irmons, ntende, ki nu faze tudu kes trajetória djuntu, tudu kes palestra, tudu kes roda di konversa. Meste kel dokumentáriu, yo. Di li di praia pa Tarrafal. Nega fla kumba ma nu meste invisti nun dokumentáriu na sério. Pamodi repara, bo sta konta-l, ma ken ki sa ta odja-l gosi e ka ta konsigi nen imajina-l, brada. Só talvês si ben através di un dokumentáriu mesmu finansiadu a sériu pa pega pa fla, rapaz, odja, nu meste trabadja na kes kuzas li. Nu meste, pamodi jerasons futuru é sima pantera. Es ka ntende-l, es ka kre ntende-l, pamodi el traze kel narativa di un negru. E nos é kel-li ki nos papia del. No ben traze kel narativa di un negru, undi ku ten, óra ki nu entra na kilonbu, kel parti la, ki é kel kiston di mésmu di zóna, rejeita kilonbu sen manha, yo. Na undi ku ta pensa ma ten os negrus, é la ki, la gó ki o pretu é ménus aseitadu, brother. Pamodi No nu ka kre intende pamodi ó ku ben odja raiz di kuzê ki kel kel ku sta fla li ke nha balia la ki nos papia di terreru nton pensamentu di afrikanu el ta sentuadu na kel terreru spiritual bu se nton kel parti ki pipos ka ta intende ta pensa ma kuzê talvez nu ta ben papia del ki kuze di fitisaria ô bruxaria pamodi tudu kuze ki di pretu es ka ta intende ma era kuzê organizason Éra disiplina. É kel kuza ki bu tinha ki Cabral ta fazeba ku pionerus. Nton é un kuza sinplis, ma kumunidadi sô é ben na un linguajen di afrikanu, es ta rejeita-l, es ta seta morna, má es ka ta nunka seta pantera. Bu sta ta ntende? I es somenti ben seta pantera kantu kel otu jerason ben i kes palku ben abri pa kes más novu. Bu sa ta ntende? Mas, ó ku djobe kes pesoas li, es ka ta sukuta Pantera, pamodi sima ku fla el, el ten papia di revolta di Rubon Manel, ki stória Kau Verdi ka kre papia. Es ta leba-u Sidadi Velha pa es fla-u ma bo ben di la. Ma es ka ta papia di dizenas, pamodi é ka so Rubon Manel, nau. É un monti di revoltas ki kauverdianus tevi. Nton, anos nu ten ki ben obi sobri revolta di Aiti, enkuantu mésmu Kabu Verdi kumesa ta rebelda mésmu antis di Aiti. Imagina. É kel parti li ki é tristi, bu sta ntende? Modi ta fladu, man, kel kuza ki N ta konta brothers, ki, ki, ki Pedro Martins fla mi tanbe, mas grandi spritu mesmu, grandi ansion, ki ta trabadja txeu ku kel kiston di tiatru. Pô, mi ku el dja nu txiga di papiaba sobri kria pesas di tiatru ki nu ta traze luta armadu através di grupus di tiatru, ki é un kuza tanbe ki Meste torna volta tiatru, bra. E expreson di negritude através di tiatru, ke un bes e tinha txeu. Nton, senpri nu ta papiaba di kes kistons li, ke ta ki nu ta falaba di, imajina, el era arkitetu, ma nkontra ku el na se skritóriu ta reuniba mentis di pesoas, bu ta ntende? Ta reunia grupu di pesoas pa traze kel konversa di narativa di kultura Xa-m fla-l afro-kabuverdianu, pamodi é kabuverdianu, ma é ka kel tradisional. Pamodi el krê papiá di kanpu konsentrason, pamodi el éra di kes prézu di kanpu konsentrason i nu meste papia del, pamodi N ta akredita ma razon ki nu traze se nómi é pamodi se spritu manifesta li. Nton, N ta lenbra kel fotu ku ta odja kel jóven ku mon asi, ku kel djila bistidu, é el, Pedro Martins, bu sabe? Nton, nos é di kes poku ki tevi kel priviléjiu di xinta ku menti mau kel-la. Nton, el txiga di konta-m sobri Tentativa di revolta i indipendênsia na 1700 i tal na Kabu Verdi yo, na Praia yo, más spesifikamenti antis di Aiti mos. Nton rapara Aiti fika konxedu ala, pur isu nta tene bandera di Aiti, ma ki N djobe N ta fla mos, bu se si nu konsigi era nos ki era konxedu komu primeru nason na afrikanu ki konsigi indipendênsia. Nton. Luta di Amílcar Cabral, é pur isu ki é inpurtanti kes kel kuza ku fla oji kantu nu kontra Nha Balila ligadu a Quilombo, el éra kuzê? El éra madrinha di Madrinha, Asosiason Quilombo. ami bu fla mi éra kuzê? Konsilheru. Konsilheru, dipôs abo. Dipôs ami, ten Alex Kumba, grandi prizidenti. E Tony ki staba la. Nton, nos kamarada. kuatu na kel mumentu, ku ben lenbra ma sta na bazi di Sentru di Diálugu, nton nu staba sénpri ligadu. Sénpri ligadu. Nton kel kuatu algen ki staba la. Sta tudu ligadu, bu sa ntende? Na kel kiston li, sima Pedru fla, imajina si na Kabu Verdi tinha suporti i apoiu, e nos ka kel referensia, nton ta ben dadu tudu onra i gloria a Cabral, mas ta skesedu tudu kes konbatentis pamodi pegadu pegadu un numru di pesoas ki sa ta organizaba kel ribelion, kel luta memu inisialmenti. Nton Sor Pedru fla-m, Es lebadu Purtugal, es ba julgadu, es nforkadu, senténsa ki es dadu, es kortadu kabésa, podu na maléta ku sal, mandadu ta torna trazedu pa praia li i podu spetadu na avinida pa tudu algen pasa pa odja izénplu. I kel-la é un di kes razon ki Es silensia nos luta desdi 1700 i tal até ki Cabral ben konsigi. Nton é kel kuza ki N ta fla ma si nu ka ntende kel prusesu di nos mó ki é longu, é ta é ta enfrakisenu nos propi luta. I é pur isu ki txeu algen kre pa nu silensia. Es kre pa nu skese pasadu, pa nu skese pasadu pamodi kuzê? Na bai na pasadu bu ta kumesa ta diskubri pa bu fla, brother, kauverdianu nunka ka seta kel kondison li no. di oprimidu ma é kel kiston é ta lebanu la na kel kel ki Nunu kel ku fla mi flau pamodi es é perguntau si nhos é nhos é kel ai tal xa nu fla si o rastal o é so kabelu pamodi bu ten kabuverdianus ki é so identidadi fiziku i bu ten kel ki Pedru papia deli kes kabuverdianus ki nunka ka seta kel kel ma ku ta fla kel mulateza ki nton é kuzê ki es ta flaba bo la kantu e perguntou mesmu pa pa kes ki ka ntende pode txeu algen ta ben ta fla i bu rasta la kantu tenpu e ten ku el N fla no men bu ten ki perguntan kabelu é un kuza bu sa ntende i i rapidamenti antis di responde ta lembran kel dos múzika klasiku di Imajina, buli mundu, ah? Yeah. Bu é rasta ki ka ten ba, bu ntende? Bu sta xeiu di stravagansa, bu ntende? Bu ta pasa pexi pa karni, ta iludi fidju parida, bu ten kabelu kela ka basta, faltou rais pa bu ser rasta. Gamal ben dékadas dipôs e fla, Bu kuda ma rola kabelu ku fuma padja txi. Mo ki explikau ba? Rasta bu ten ki kuzê? Konxe stória di bus antipasadus. Nton, é kel-li ki é kel párti li ki N meste mésmu, ki kel ki Nuno sta ta tenta identifika abo, ki es ta faze kel filtraji, é kel párti li. Abo é kal? Abo é kabelu ô bo é spiritu? Izatu. Kel-li é kuzê pa pesoas ntende. Prósimu bês pa es ka uza rasta kómu kabelu. É undi ki sta kel diferénsa. Pamodi ali, prontu, pa primeru modi ta fla, alén di kabelu kortadu, ok? Pa kenha ki konxe-m antis, di antis di N korta kabelu, ki prontu, si bu sta na un praia di mar i tal, ki bu sta toma un banhu, es ta odja bu tamanhu ti baxu, es fika dimiradu, uau, tal. Mas, un kuza sima bu sta fla, é tene kabelu na kabesa i otu kuza é spritu ki dentu di bo kel alma, kel negritudi, kel ser ki bo, kel don ki Deus implementa na bo, kel sangi ki bu karega, ah, kel, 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 di tudu undi ki tudu ben. Yeah. Kolegas di meu tudu fika spantadu kantu ki na trajetória pa Índia, N txiga la Etiópia, kantu ki N dixi, prontu, Etiópia di antis ku di gosi li, ok, ma Etiópia ku txiga la. Yeah. N txiga, N da beju na txon, es fika tudu spantadu, uau! Kuzê ki sta pasa? N fla, Brother, tudu kel-li son kuzas ki mi dja N papiaba na nha forma más tristi, más alegri. N fla, Deus, pô-m konxe Áfrika, leba-m kanba déntu kontinenti pa N bebe, pa N konsolida kel spritu, kel alma ki N xinti na mi désdi nha mininesa. Faze-m konplimenta tudu akilu. Mas si bu ka ten un spritu pa bu intende Rastafari, N sta fla na bu forma di vive, na bu korason, na bu mentalidadi, bu tra di fora kuzê ki, imajina, ami nha, nha, N ta fla kara podri, nha mai ka gosta di kel kuza di banana ki ten, el ta odia, ti ki txon ta ratxa. É ka só bu mãe não, as mães. As mães. Mas tudu isso. Nossas mamães. Nossas mamães, né? Ka E ta papai já? Ka ta seta kel kondisons di di fama mau ku ta pensa, mau ku ta papia. Purki bu pudi tene kel na kabesa, ma kuze ku ta papia, kuze ku ta tra di bu boka, kuze ku ta pui dentu bo atraves di bu boka, mau ku ta bisti, mau ku ta rispira. Ah, abitu di leitura ki é un kuza ki bu tradu el mas ku tempu ben resgata e kuze é spritu, é rastafaranismu ki ben idukan, ben reedukan. Purki idukason ki Rastafari trazen atraves di mentalidadi, spritu i alma é ka kuza ki na skola ou mesmu dentu seio familiar N ka txeu ki fora na sosiedadi na meio di rua, mas é un ligason ku bus ansestralidadi, ku bus mas grandi. Ó, kel Bíblia li N traze-l justamenti pamodi kantu ki konvidan el faze tudu parti di nha andamentu. É Bíblia, ok, foi un feramenta ki rapaz uza pa pode mante-nu skravizadu, mas ao mesmu tenpu tanbe el foi un feramenta ki djuda-m ami konekta ku ze ku rastafaranismu. Ó, kel-li é di nha donu, pai di nha mai. Mó ki txoma Nhu Toti Amaro Cardoso. Toti Amaro, ah, se nomi di N sa fla rejistu. Toti, pau é Toti na konsepson ijípsia, i Amaro. Lenbra-m tanbe Tupac. Tupac. Repara. I nha donu era omi sin sinhor, di konsedju, di palavra, ku iligánsia, ah, balalaika, dentu tra xapéu, tra nos kaza era fora, dentu praia, bola tudu vivênsia di fora. Ah, e tudu kes animal, tudu la. Yeah. Ma kel-li Bíblia di nha donu. N atxa-l na Tabaskudja, imajina, oi. 27 di maiu di 2010 ki nu sai pa Belén. Ali Yeah. N skrebe tudu kel-li asi, di Bu atxa-l korason. na 2010? N atxa-l, ker dizer, N atxa-l más antis, ma 2010 ki N Ki bu toma, skrebe. ki N skrebe, ki N toma Yeah. kel nota li. N prezerva pamodi kel kuza li kantu ki N atxa-l, la na kaza di nhas avó i tal, di nha donu, e liga-m txeu, e traze-m txeu, N sta fla pas i asin, e traze-m inda, N sta fla un kititudi, un sensibilidadi di intende ma di nha avó. Nton e abri un kanpu di un otu ladu, ne? Yeah. So, 27 di maiu, ntende, N toma un nota li pamodi ku si no kuzê go, dja N tinha kabelu ta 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 kriseba sima gosi li, Yeah. mas kel kuza di pa, Tin ki ta pul mas grosa ou sei lá kes yeah. kes onda. Nton, N skrebe 27 di maio di 2010, N kotxa nha kabelu na grandi amigu Buzz, ki é un senegalês, yeah. na kaza nha tiu Bugu. Ma mi pamodi ki ma faze kila? Pamodi dja sta kunpridinhu sin, nton aves na sonu ô ta labanta ta atxa kaídu. Yeah. Aí rapaz fala, brother, suba na mano, bu kotxa e tal, assim por diante, bu ta ta de bu ku oru, ku tempu ta fika, ki di facto, mas só ki dipôs ki N pô linha na kabelu, 3 mês, mi era 4 mês, N tra kel kuza poi, sta inkomodaba mi, N atxaba ma kel kuza, mi ka era kel, N tra-l asin. Ma, imajina un nota ki bu toma, ah, N fla, N staba volta di 8, 8:45, nu tirmina volta di meia-noiti pa li, kel-li N dexa pa bus netu di nha netu ben lé. N punha nomi Jocelino Tavares Cardoso, mas konxedu pa Nene. N ntende, N sta papia 29 na mês di maio di 2010, brother. Kel-li 50 anu. Imajina. Ah, nton, N prizerva, N odja. Dipôs, gó, nton, na ka akrisenta. Ami, pô ka fla mi gosta di ki ma skrebe. Ami é desendenti di Rastafari. Mó ku ta fla ma bu é desendenti di Rastafari si bu ka ten un ligason? Bu ka ten nen kabelu na kotxá na kabesa dretu pa fla? Yeah, Etiópia. Ah? Kel Bíblia li é di nha donu Amaro Cardoso, Nhu Toti, ou seja, Toti Jorge ki es ta txomaba txeu na kaza. Nunka e ka móre. Nhos ben prende i nhos bebe na el. Nton, kel-li é un, é un, bu ntende? É, pa, é mau ki ta fla, bu ta profetiza. Yeah. Tudu isu, imajina bo, si bu bu ka é rasta. Ah, N ta fala si ku tudu konvekson, pamodi alén di kabelu na kabésa, Aital, buska movimentu negritude, konsientilizason Afrika, bu ntende, na sentru di tudu, mas tudu kel spritu li faze-m i N ka pode i N ka ten komu di negaba nen di rejeitaba. Ate purki ja djuntu ku Gamal, txeu pesoal ta konektaba ta fla, nau, kel-li é mas un rastinha ki sta labanta dipôs di Gamal. Pamodi alén di bistiba djila, N gostaba di skrebeba, di tinha tudu kes kuzas, avês pô uns xapéu, uns kuzas asin, tudu asin. Ya, ku ta xinti pamodi é identifikason ki ta ben na bo. Mas, rasta é idukason, rasta é spritu, N sta fla-u, gereru, é rijeita tudu idukason ki nos nu ten li kolonial, purki kel-li ka é pa nos. Tudu kes trajetus ki provavelmenti europeus inplimenta i faze-nu ser kel ki nos é oxi di kel manera li, di un forma sangrentu i brutal, brutalizadamenti mesmu. Nton, rastafaranismu é ben paga tudu isu, é buska kaminhu di verdadi di vida. N ten alguns nota li sobri Rastafari ki foi na alguns livru mesmu, ki foi bo ki sta mi, bu ta baba jináziu, la Son Flipi, bu ta bazaba mi livru. Ami enkuantu bo sta trena, N ten ki sta la pamodi dipôs na fin N ten ki ta da-u rilatóriu, N ten ki ta faze-u. Kel-li nen ka se lenbra. N ten ki ta ben. Nau. Uou, a sériu? Pamodi u grandi kuza pamodi bo sénpri ki nu odja dukumentáriu nu odja filmi i livru, manhan oi ten rizumu, manhan N kre odja Kel-li é anti Instagram, kel-li é anti social media. Bu intende? Es gosta, gosta es ka ten. É kel ki N ta fla-s, yo, anho nhos ka trenadu nau, ma trena é rapaz ki pasa, yo. Ah, dja bu odja? Miguelin nen ka Miguelin mi ka ta lenbra nau nen. Não, mas pamodi, pamodi. Trabalha di casa. Mano, si bu ka sta konektadu, si realmenti bo ka é kel kuza la, bu ka ta asumi, nen bu ka ta ben di trabadju. Pa logu sai di trabadju bu panha mi pa mi panha bo, pa nu pasa tudu noti sen, aves sen kume, toda madrugada, ah, ba kuatu i tal manhan sedu ten ki danta pa trabadju. Yeah. Tudu ki nu fazi li dentu, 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 dentu di praia, tudu fora ku rapaz, tudu hora konversa, tudu atividadi dentu di sentru di Kotivu la na Pantera, dentu di kadia, si bu ka ten kel spritu Rastafari na bo mesmu, pa bu intendi ma nu sta li na nos objetivu é dexa es mundu midjor di kel sima ke ki nu atxa. Bu ten bu sosiedadi, bu ten família, pamodi pa es rabenta ku kontinenti, primeru ki es distrui família, porque mo ratadja família, kada un pa un ponta i tal, kuze ku kre di kel nason la sin sin la. Entende? É un nason totalmenti perdidu. Nton, inkluzivi, na kantu ki N staba djuntu ku djuntu ku Gama na projetu di batukada, ne, N ta lenbra un dia ki nu baba la festa tabanka, un grandi pa enkontru di grupus di tabanka di tudu kantu Kau Verdi, xa N fla pode fla, asin, nu leba batukada di li di vila di Tara di Somada, dentu di sentru ti txiga la txada Falkan kaza Mika Cabral ta toka. Nton kel-la pa mi foi un peregrinason, foi un konklui, foi un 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 foi un fla divindadi, obi mi sta li prontu i sakedu pa el. Nha arma, nha korpu, nha sangi, tudu dja sta intregi. Purki mi staba tudu, mi staba tudu joven, ma pa faze un kaminhada ku batukada li di Norberto Tavares ti txiga Txada Falkan, ó ki fla algen kel kuza, el fla, nau, nhos anda mutu lonji dimas. Ma é izatamenti pa oji si rialmenti bu sta prontu pa karega tudu kes fardu i kes otu ki sta ta pa pa ki sta pa ben poxa, ne? Ke ó ku skodje vive di tal manera, nhos sabe na kel sosiedadi li nsin e ka aseite. Yeah. Entende? Mas dja arti i kultura senpri papia mas altu. Bu ntende? Pamodi rastafaranismu mesmu sin faze-m intende profundamenti kuzê ki é ser kultural, ah, intende kultura na se isensia, na se fundu. Tantu ki na Unidadi di Luta di PSGC, kel primeru livru ki ten kapa amarelu, un pikinoti sin, la ki ta papia di rizistensia ikonómiku, kultural, spiritual. N ben lé kel kuza li foi dja más en frenti li pa 2010 a 11, dja ku altura kilonbu, ne, pamodi kel ábitu di leitura, kel riba nos ku ta staba di studa, trabadja di kaza, Studa. di xinta oi dukumentáriu pa ka djungu, ba é firmi, ba se, modi? Dja rapaz ku trabiseru na rostu, o ki atxadu ta djungu. Na, bo ta djodadu kumi pa kumi, i djodadu ku sabi, di ka dadu un sa fla un kunhisimentu pa ba durmi. Lembra ta da rapaz ku ken ki pegadu ta durmi ta djadu ku trabiseru ma. Não, ma não, ma o o o Pensa ka ta djongu riba bibi, eli assim djongon. Não, ma você e e e sima falou, 2018 pa pa komplementa tudu isu, nton houve kel chamada pa África do Sul, pa Skola di Revoluson, NUMSA, organizason, big organizason, né? Sim. Djuntu ku os otus kamaradas e tal, nton ben kontise kel primeru viaji ami na nha vida, sa fla fizikamenti fora Cabo Verde, mas e sima N fla, mi sabi, N fla Deus, ami N kre pipe dentu di Áfrika, ma e kontinenti pa N respira, pa N bibi agu, pa N xinti tera i sol, dipos di la go, pa mundu undi ki seja, dja N sta prontu. Ma e kontise tudu izatamenti. I kel-li foi dentu luta revolusionária, ki é un di kes kanpu. Pamodi bo rastafaranismu, bo é ka kes kan li sin li. Bo ten várius kanpus di atuason, tantu na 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 asuntus sosiais, pa bo ser un grandi, N sa fla, ajenti, né, ki ta trabadja pa promoson i ben-star, N sa fla, di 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 nos sosiedadi. Dipôs, aseitando i trabadja tanbe dentu di panorama muzikal. Nu ben kontise un tour na Abidjan tanbe ki ku grupus ki nu ten, bandas muzikal. Prontu, ki dja N salta monti kuza txiga la purki asuntu é txeu, tenpu é poku, né? Ki nu sabe, nu sta li nu konta tenpu, né? Não, sempre foi, brothers, foi, foi podcast é. É ka un vistu pa bai pa ka ben, é más ben otu bês. Sénpri téma ka ta kaba, dja ta ben. Sénpri nu ta ten oportunidadi di faze más, pamodi téma ka ta da pa pâpia sô un bês, má tanbê pa faze-l sô un bês é tantu kontiúdu ku ta fla, brothers, kel-li é primera párti. Ta ben párti dôs, párti três di kes kuza li ku sta pâpia. Má bu toka na kilonbu la, ki é kel párti li inportanti, pamodi sima nu pâpia-l oji, nu fla, nau, é un kiston di aborda pa pesoas, kes ki dja skese, ku sertéza ben Alguns ki é ménbru, ki ménbru ki foi ménbru di kilonbu ki sta, maioria sta fora Kau Verdi, nau? Ya, ya, boa parte sta fora. Pamodi e foi un un strutura di un époka, nton ke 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 marka tanbe, é adisional a kel tudu kel movimentu li. Pelu ménus na nha zona, kilonbu foi, modi ke ke foi struturadu? Kuzê ki kilonbu, kel organizason la, modi ke kriadu? Pa kontanu kuzinha di se strutura afrosentradu. Pamodi pesoas ki sta ta odja ka vive kel stória li, nton nos nu sta dukumenta, nu sta dukumenta stória, brother. Kilombu, kilombu eh, foi un nisisidadi uh, imerjenti. Imerjenti pamodi tra xapéu, sima tudu kumunidadi, é txeu uh, fragmentus ki nu ten na seiu, né? E o, o, o más prinsipal ki nos nu konekta, nu xinti nisisidadi é di ben trabadja uh, dizenvolvimentu mental do povu. Pamodi bu pode gosta di ten asosiason, bu linpa zona, bu, bu, bu faze alguns iventus di entretenimentu, alguns kuzinhas sin, mas algen ta kontinua na kel mesmu ignoránsia i, i arogánsia, né? Nton, kilonbu é nisisidadi mesmu sin di komunidadi, di povu en si leba-nu a kria akilu, né? Nu ta buska entretenimentu sin, nu ta traze tudu kila komu feramenta, mas u bazi é na disperta i dizenvolve konsiensia i mentalidadi di kada un di nos. Mas pa isu, Menbrus tanbe involvidu dja ten ki staba priparadu i i ja involvidu na kel frekuensia. Pur izénplu, Alex Kumba, bu ntende, un di kes kamarada ki, prontu, N ta spera ma el sta obi, un di kes dia ki el obi, bu ntende, pamodi N ten txeu adimirason pa el, pa se trabadju, pa, ne, pa se forma di vive, di manera modi ki el ta faze sénas kontise i óki el djunta mô, modi ki kuzas ta kontise. Purki Es tinha grupu di dansa li di di TC Dancer ki foi un di kes un di kes un di kes movimentu ki ki kumesa ta disperta i traze tra xapéu un novu olhar né di vivênsia alén di kes ki dja pasaba antis purki tra xapéu sénpri foi un zona txeu kultural alén di ki nu ten batuku nu ten tabanka funaná tudu la tanbe desdi se antiguidadi nu ten rei tabanka nhu simon i kes otus tokador di gaita i nasi nha gomi ta binha tra xapéu djuntu ku nha balila. E tudu isu é. Mas kilombu, nos nu nota ma kumunidadi dja dja staba dja nun altura dja, epa, es intendi, kriminalidadi, dilinkuensia juvenil, tudu akilu ki nhos sabe ma é kauzadu pa sistema kolonial i tal, mas anos nu asumi nos papel, nu prufunda i nu inspira na juramentu di Amilcar Cabral ki el ta fla, N ta jura pa mi mesmu Nu konxe kel juramentu? Si nu ka konxe, nu ba djobe kel juramentu Amilcar Cabral, yeah. Tony ta ri la, sin sin la, ke antis di nu kumesaba runion, nu ten ki ta fazeba juramentu, mas el ta pasa di un elementu pa otu. Oji mi ki faz juramentu, manhan é bo, asin por dianti, e ta ta bai. I na fin nos tudu nu ta responde di djuntu. Ke ta fla, N ta jura mi mesmu pa nha kapasidadi, pa nha forsa di da tudu kel ki N ten di, pa ki vida di un omi. Gosi li N pode ka da altura sin, sima komu debe ser, ne? Yeah. Mas É, é kes kuzas ki ta karegaba nos enerjia, purki óki ki nu ta faze kel juramentu, nos tudu nu sa entra na kel un frekuénsia. Yeah. Pa bu entra na kel un frekuénsia, manu, dja pelo ménus kel spritu, ansestralidadi ten ki sta na bo ta manifesta. Purki si kila ka sta, bu ka ta konsigi persebe kuantu más pa bu labanta mô djuntu ku tudu mundu pa bu jura. Bu Kel-li poi nhos ta fazeba el tudu na un runion, na un lugar fíziku pa es ntende. Lá na kaza di Alex, di Anália, éra spasu ki nu kumesa ta riuni nas primerus runions. Nhos éra kantu ménbru, más ô ménus, aproximadamenti? Nu kumesa no númeru di 13, 12 algen. É kel-la pamodi, imajina, bu sta déntu di un zóna undi ki ten kel stigma di ma la sta perdedu, ma bu tene 13 jovens, por isso ki N sa fla, imajina, kel-la é ekivalenti na Stadus Unidus a sentu i tal mil algen nun runion. 13 ku, ku, na bazi di prinsípius ta faze juramentu di Amílcar Cabral. Nu kumesa-l. Ma au longu ki kilonbu kuzas nu ata movimenta, nu txiga na un pontu ki nos era 5 ilimentu. I ali voltanu pa kel kuza di 5% Nation. Yeah. E, pamodi é difísil, kel disiplina. É difísil. Nton kel 13 ku tempu, kada un ba ta xinti, ba ta odja fardu. I kes ki realmenti era kes kilombolas, Yeah. ah, potenti, kel ti ki ti ki Yeah. é firmi. I Alex, i sempre ta fla ku se pulso, né? N ka ta fla autoritário, autoritário di un manera, mo ki ta fla, tipo ditador, mas brother, e tinha txeu ousadia ku el. E tinha kel kuza lá porque ele tinha certeza di kel kuza ki staba daba. Enton, ora otu e tinha ki ta subi um bocadinho pa nu poder percebeba. Yeah, bom, ele só passar aquele ali, pa ele também comi. É todo dia, lembra, ele tá estar junto comigo. Tinha que ta percebe. Então, olha que pá, eu é aquele coisa de disciplina, De mas disciplina, suka mano. fazer, ele que tá bem. Não. Então, ele também tem um monte de coxa. Ah, Aquele rapaz. clássico coxa, aquele coisa que eu te falei, era 3 e depois bem fica 5. Ó, me passei um vez bem que, pelo menos na minha aquele parte, que essa conta história, essa conta só, oh, George! Yeah, para ter disciplina, para ter desafios que vou pôr nele. Desafios. Flama, você está preparado, me coisas teu demais, mas que dá importância, Exato. Consequentemente houve que ruptura. É simples, mas é que ele está falando. Não, mas e depois, é aquela coisa que você fala, depois e Malta, depois de dissidência, já bem, bem, eles vão desenvolver grande movimento a nível de hip hop, cultura hip hop, é que tinha grupos, até que te conta a história mesmo, mas tinha grupo no Pomba Branca, depois que bobo, mudança para Pomba Preto. Ah, sim, aquela história, aquele, ali, você ali não está naquela formação de rap, de hip hop, que fazer na vários bairros e zonas e ilhas. Então, olha que sempre está contando aquele coisa lá. Mas a mim, cara, nem dá conta, mas aquele coisa lá, marca ali aquela maneira lá. Marca. Não, ele está falando tudo o evento, ele está fazendo questão de contar que a história ali. Mas esse grupo chama Pomba Branco, mas parece que ele é alguém estranho ali. Mas chega, mas leva aquele conceito que fala, mas stop, mano, lembra aquele coisa lógico naquele quarto que está horário lá na sua casa, lá atrás, com aquele 3 por 1, tá aguenta aquele teto que se abafava, bailar rapaz sem camisa, e aquele uma quentura, aquele computador, eu sei, chaparo para ali, chaparo para lá, mas aquele que esses equipamentos que eles tinham, mas um ânimo. Então, mas se na América que rapaz estava, é Kanye West. Só que você entende que não estou lá dentro, me vai mostrando esse som, não ouvi aquele prr, pt, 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 começa aquele toco de tambor de tropa, prr, pt. Nem quer ser um soldado de amor e paz. Não quer ser um pomba branco que pomba fala, stop, pa, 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 para, para. E fala, ah, mano, vai, vai. Fala, toda play que coisa lá. Então, play, depois um ouvi aquele coisa de novo, quer ser um pomba branco. Mas minha se job, se lembra, estava lá. Nunca se lembra se tá que está lá dentro também. Yeah, tá. E era ele com mais, se não me engano, era ele com mais 12 rapazinhos, mas tudo é preto. Você entende? Eu falei, três badiu, crescer um bomba branco, mira assim. Para, que ele ainda cena fogo, talvez, lechan, tipo, tá, mas entende. Para, pá, liga de chan, que de fogo nem nada, nem que clarinho, como que ser um pomba branco? Então, aquele que tu processou, tem bem aquele entendimento. Pode eu saber mesmo para que ele faz, para, stop, como que ser pomba branco? Não, uma pomba branca é símbolo de paz. Eu falei, não, o símbolo de paz igual para morrer. Quem que pôs o símbolo de paz? Aquele coisa apanhamos moda um catrapilha, brother. Para morrer, eles estavam lá, eles vai apresentar Apresenta, sim. Essas músicas para um alguém que pode ser interessado nesses trabalhos. Talvez uma oportunidade de. Era mais grande que ele, aquele evento. Como aquele coisa era um momento mesmo de revelação para esse. E aquele coisa que ele é que se falou, muda de se vir. Como a partir daquele momento foi aquele choque, man, aquela audácia de Aquela audácia, o yeah. quem é que está lá de único que bem, sempre foi uma coisa daquele, que minha mãe, minha pai que falando, minha escola, minha vizinhança, minha dona, minha dona que falando, que ele morre, aquela coisa, e toca, você entende, aquela coisa que o seu papel dele para quem que se hoje ali, então, a hora que te refere àquele grupo Pomba Preto, você te refere só a um grupo de rap, simplesmente, mas você sabe que a história que revoluciona aquela. Que exato. Você entende como depois, naquela época também tinha, mas aquele assunto que eu não me abordei depois, que tinha também Gato Preto. Yeah, Gato Preto já é, um, é depois. Depois, sim. Yeah, para de quilombo, e Simão se falou, para a nossa atuação, além de partes sociais, então não tinha tchau coligação com a Simão se falou, e provavelmente Alex como presidente, já que as dinâmica e que as habilidades, entende, já tinha uma consciência já se falou mais arrumado, né? Então aí ele como Komu xa fla, un di kes elementus prinsipal mesmu, sin, sin, na tudu kria tudu, porque el mesmu, sin, pá, nu ten ki ta kria, nu ten ki ta asin por dianti, porque é nisisáriu di kusas, ntende? Nton, já dentu di kilonbu, pamodi N fla, nos objetivu é luta pa libertason i izimentu mental, ma nos pa isu nu ten ki ta proporsionaba alguns tipu di entretenimentu pa nu pudi djunta povu i traze por detrás di tudu akilu ki o foku, ki é o gol, o objetivu mesmu sin di nos, né? Nton, tudu kel perkursu ben txiga ti ki kes otus maltas, moda grupu Tairo ku es, isto é. Nhos fika ta rekruta propi, o subgrupus ben fika ta parse la dentu? Ben fika ta parse dentu, ben fika ta parse mas, purki movimentu anos era, epá, ali Tony Li, brother, era un monti otus, alen di kel, tinha otus grupinhus ki ta fazeba studu afrosentradu, ki era tudu sábadu la na bo kaza, na Palmares di Baxu, né? Enton, sima el ta trabadja na kel kanpu la, kilis ta trabadja na kel kanpu li, nton nos era un, ba, nu sta ligadu spiritual, nu tra kunpanheru suporti na na tudu na tudu sintidu, manu. Bu difikuldadi era nha difikuldadi. Nun di nos ka ten ki ta durmiba la sin sen djanta o ku fomi. Você entende? Pamodi ami, prontu, nha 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 mai, por aves di duensa, tive ki ta imigra sedu. Você entende? Nha pai, prontu, pedreru, ta fai se vida pa li, ma nunka ka larganu, mesmu ki ta da se volta pa li pa la, ma mi prontu, e kusa ki N ta flau, mi fomi tranka na pe ki mi insensia txeu na kaza vizinhu, Deus paga vizinhu, ka si mi djudanu tanbe kria. Kumunidadi. Ya, kumunidadi. Nton tudu kila ben manifesta na nos, ne, ki pa nu persebe ma nos e un kumunidadi. Retribuison. Izatamenti. Nun ilimentu ka pode sta pasa pa difikuldadi ki nu ka ta djunta mo pa nu. Prinsípius afrikanus di asombra. Mesmu a sério. Ki Cabral ben traze-l desendenti. Ki el proteje kumunidadi. Exato. É kela ki é kauza ki N ta fla brother sempri. É ka sobri konta stória no, é sobri faze stória. Pamodi gosi li pesoas pode pensa ma nu sta konta stória, ma bo sinplismenti bu sta nara un faktu undi ki bu faze stória. Pamodi é revolusionáriu ke kuza la, pamodi bu pensa é pikinoti. É kel parti ku sa ta rususita kel kuza ku fla kes prinsípius di kes antipasadus. Bu ta ntende? Ki bu, a ku ben topa, bu ta, às vezes bu ka ta sabe nen modi ki bo bu foi inspiradu pa kes ki nunka bu ka konxe, kes bus antipasadus. Bu ta ntende? Poi kel kuza ki N fla nha Balila kel óra ki el fla, Bu pai ki da-m nha primeru koltxon ki N bira. N fla nha Balila, el fla, txeu bês mésmu nos ason oji en dia é un kontinuason. Nos ason di oji en dia é un kontinuason di kes ki ben antis di nos. Bu sta ntende ma kel kuza ki ki mi dura ki diskubri, mi ka dura diskubri nha fidju sta na Jacques CV. Nton standu el na Jacques CV é kes prinsípius afrikanus ki es ta prendeba, brother. Ke kel kilombu é un kontinuason di kuza ki é Jacques CV, pionerus, bu sabe? Dentu Três Chapéu en plenu 2000 i, bu sta ntende, kel époka di munti influénsia, droga, tudu. Traze mas i i i es ta gozaba ku nos ma la na undi ki nu ta runiba na kaza di Alex ma nu ta baba misa nu ta faze makumba yeah, fitisaria fitisaria vudu bulululu asin ki es ta pamodi kuzê imajina bu grupus en plenu nu ta fla prontu nu ta runi dumingu pô dumingu ki tudu mundu tinha se tenpu ma oras xintadu ta produzi ta organiza ta mentaliza i na kes tenpu ki nu tivi nu faze un leki un Es son memu. E é grandi. Inumeras. Djo é mau ki meste dokumentáriu. Bo mau ki ta konta. Inumeras, brother. Munti kuzas. Bo ke, bo so, so kes la é un podcast. Kuza nem pode fala só di kuza, kuzas ki mi ka sabe, otu mundu ka sabe, yeah. ki é sons konkretu na komunidadi. Nomi, mesmu nomi, kada elementu Tinha ben ku nomi afrikanu. Yeah. É uma mori era kazu. Hã? Tinha assim, ki nomis la, por exemplo, ken ki sa ta odja kel kuza ki sa fladu, kel-li ka brinkadera, nha. Abo ten pesoas ki ta fala sobri Malcolm, kel kel tem pesoas ki ta faze kel ki Malcolm faze, né? Nton é kel-li ki txeu bês komu no sta na Cabo Verde ka konxedu. Oji em dia es papia di Cabo Verde só komu e seleson di Cabo Verde é pô Cabo Verde riba la. E kuandu afrikanus dentu di Cabo Verde li poi Cabo Verde na Afrika riba la na Afrika você kel-li ka ta papiadu del. Sim, kes nomi mo e alguns nomis, por exemplo, Tony ka toma nun nomi? Oi, bo ka toma, bo txiga toma nun nomi? El dja skese. Sosiedadi é por ka skese. Agora kuzê? Ba ta lembra, não, não ta oi. Yeah, tinha. É mori, ki nomi ki nhos toma? Tem Alex Kumba, que é criatividade. Kumba, sim. Yeah, Criatividade, é boa. Jitu Jeusi, que é gigante negro na língua Swahili. Ngunda. E ten Ngunda, Ngunda ki era. Manhanha, bai di Manhanha pa pa Ngunda, Ngunda. Yeah. Mas nau, pa para, bu ten ki da-l di, bai di kel-li pa kel-li pa es ntende. Pamodi sinon, es ka ta Es ka persebe-l. ta persebe. Bo oi di Nene, Di o Nene, europeu. yeah, yeah, o europeu pa Pa Ejitu, o afrikanu. Jiganti. Jiganti Kel otu negru. bai di Alex. Alex pa Kel-li é Kumba. nomi kuzê? Di Inglaterra ô kuzê? Alex. Pa. Kumba. Kumba, nu ata bai. Ten Aleida. Aleida. Ki pasa pa Axura. Axura. Ten Kenha más? Keila. Keila. Ki pasa pa Kanai. Kanai. Imajina, ka só omi nau, mudjeris ku tudu. Mudjeris ku tudu. Ten Platini ki pasa pa Njiru Adolfu. Imajina, Platini. Yeah, pasa pa Njiru. Sim. Njiru Adolfu. Ten. Xisulu ka tinha ele. Xisulu era Nhaku ou Carlos Alberto pasa pa Xisulu. Sim. Yeah. Fitseru. Tinha sim Roneki. Roneki. Yeah, yeah. No pulo, yeah, yeah. Se entende. Awe imagina, eu estou ainda tentando lembrar de Célia. Ei, Boomerang. Mas é, é aquela parte ali, para entender de novo, contextualizando, que jovens que por estar dentro, perdição, ah? Yeah. Por isso que foi necessário aquele documentário ali para ser registrado para tempo, para, para pessoas falarem, yo, de onde que bu decidi não fazer história e não só ser parte de história, brother. Ser parte de história. E rapazinhos na, na, na Três Chapéu, ses primeiro vez que eles ouviu voz de ses ta canta, foi quando que não elabora aquele projeto. Já não Bom que ter decide. decidido. Exatamente, entende? Bom que ter decide, depois não, já não decide. Lá no grava primeiro mixtape, entende? Já não decide, já dentro da comunidade. Então lá que os jovens tive essa primeira oportunidade de ouvir suas vozes gravadas assim, dentro de uma música e tudo aquilo, trabalho musical, tive censura, não tive momentos, canto dia, Jorginho, Jorge Andrade, da palestra, momento lá, junto com o Bacharte, junto com Tinha o um trabalho. Chulache, ah, tinha o documentário, não fazer naquela Epa. escola, ah, hip hop em si, para entender coisa que é cultura, Aquela que essa movimento, cresce sucunde, brother. Essa cresce sucunde, pô, aquele parte ali onde que essa catapona num tempo, um lugar ou só um estilo. Na qualquer estilo, você consegue entrar para uma coisa, aquele negritude. Negritude, Oi, Rastafari, Rastafari. Então, eu no papel de várias épocas, etapas, eu no papel de, de, mesmo no abordo a questão de batuco, aquela cunha balila, você Balila. entende? E tudo que é capoeira, você entende? Rap, Rap, reggae, funaná, funaná, você entende? tabanca, ali agora ali. Pantera. Angola também. Ah? Tinha grupo de capoeira Angola que vem surge, mas Ah, na ok. resgata mesmo, resgata mesmo. Aquele que estilo movimento, próprio, aquele estilo que menos original. está embranqueado. Exato, de capoeira Angola. Amor, capoeira, se tudo. Tudo branqueado, assim. Falando rapidamente, não tem, não tem e neguinho também que fica ali depois bem. Quando vem conversa sobre uma situação que, que eles têm um movimento que é capoeira contra a pedofilia, brother. Oh, Que é uma forte. questão que não sei nem se está inteirado dele, mas essa luta forte Forte, contra pedofilia que se é infiltrado dentro de, Dentro de de- capoeira, brother. Pô, mas tem tendência, né? Pensa só me capoeira, mas essa, não, não, brother. Capoeira está carregado de questões mesmo, de, de denúncias que se está a fazer, que se levar em conta. Então é questão que não tem bem aborda ali. E, yeah, não sou contacto alguns que as brothers mesmo, tá, tá consta aquele movimento ali que, que é internacional, que te envolve mestres de capoeira, denúncia de mestres de capoeira que, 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 que comete atos de abuso sexual contra Crianças, jovens, dentro. jovens, rapazes que se dentro de capoeira, brother. Iniciação com atos de, yeah, brother, que aquela coisa que se fala buck breaking, que esta papel de iniciação que vem com rituais satânicos, brother, de que coisas que tinha alguém que sabe, mas bom, que ele é, não está bem abordado com mais profundeza, para bom, é necessário não entender, é o que não de embranqueamento. É que é só facto que é mesmo hábitos que entram nele que castragam. Então, aquele que papel de resgate, é o que vem na capoeira de Angola, go. Pamodi, mesmo aquele embranqueamento no seu papel dele, tem show. Por exemplo, tem religião evangélica no Brasil. Eles, eles entram show naquela questão de capoeira, brother. Tem mesmo escolas de capoeira que nomes universal, onde que boca pode mais tem cânticos e menciona orixás Orixás. africanos na meio de cânticos. Imagina, coisa que é capoeira, Sem a hora que o cântico. entrar que esses cânticos, é uma hora que canta com tipo na português, brother. Não, mas provavelmente, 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 imagina, já li dos instrumentos. Porque porque tem um capoeira sem berimbau. Pelo menos que é três berimbau. E que ele é na igreja, Atabaque. Na igreja é kuzê? Ah, de, é tudo Es é é satâniku, satânico. konsideradu, não? Ya, bo ten un hotel ali ki N sta falaba ku nha kolega também di banda, Elias, baixista, un astro também, né? Adventista. N ka, N ka kre nen limia nomi, ma pronto, dentu di religions pesoal sa ta odja, djambe gosi li, sa ta odja djambe, ave Maria Graça. É instrumentalizason afrikanu. Brother, djambe na dentu di kongregasons di igrejas, alguns, manu, ki tudu kel-la es ta odja komu, no, ave Maria, abo dja, es ta konsidera dja, asi nen ki fla, kel pâniku, parti satâniku drástiku ki di ninhun manera, pa más ku ka ten komu splika nen ai nen ben nen ki, es ka kre ki sabe. Mas, voltandu a isu, Mas antis di bu voltandu, ka bu sai di kel-la rapidamenti, pamodi é inportanti nu toka na batuka na kel kuza li, pamodi a des N sa flaba algen di kel kuza la, ki N fla-s, Nhos sabe ma individu moda mi nu ka pode batiza, N ka ta batizadu na ninhun igreja enkuantu N ka tuska kabelu, N ka tra barba. Es fla, Modi? N fla, No, brother, ten stória di brothers ki, N ta lenbra Gabi di Filipi ki El ku Tó es tinha dread, es éra padrinhu di un mininu na igreja katóliku. Kantu es bai na óra batiza, es ka pode entra igreja, bra. Tevi ki ba panhadu algen la na rua ki staba la diskunhisidu ki fika di padrinhu pa sakedu ki ten se kabelu podadu, enkuantu rapás ka pode faze kel-la. E na kel parti ki N fla-u mi kantu N ta lenbra kantu mininu, kuze ki txoma atenson txeu na igreja Nazaré, na kel spiritualidadi afrikanu li ki N fla-u. Pamodi mi N ka tinha nuson di kel negritudi dentu nha spritu, ma kel simenti ta sta la. Ma N ta lenbra, N ten nha tia, nhas avós, tudu es é katóliku. Nton, un di kes razon ki nunka, di vês en kuandu es ta leba-mi misa, ô na bairu, na kapéla, ô na platô, na igreja matris. Nton, kel spasu tinha un dislokason ku nha spiritu. N sa fla, kel ó ki ten un ligason ku entidadi afrikana, kel-li ka ten aver ku ataka relijion di ningen, N sa konta-u nha jornada. Nton, É un frieza ki N ta xintiba la déntu, ta da-mi ti medu. Má kantu N txiga na Igreja Nazarenu, faktu ki es ka tinha nun imajen na paredi, pamodi mésmu kes imajens ki N ta odjaba na igrejas katólikus, pur izénplu, ki é kel tradisional, maioria na Kauverdi, N ka ta odjaba nos la. N ta djobeba, N ka ta odjaba ningen ki ta parse ku mi. Ki faria igual ki ta parse ku bo ki é más sukurinhu? Ningen. Nton kel kuza N ta odjaba el un, N ta perguntaba, na ki, kel séu li gó, na undi ki mi sa fika? La kintal? Pamó? Nau, é ka kuza di, N ka sta fla nen di komédia, brada. É kel kuza ki N fla, mi kómu un kriansa, kel menti krítiku sénpri staba la di, pera, undi nha povu na kel séu li? Kel séu li ka ta inklui-nu. Kel-li ki Deus é kel-li. Nton kel kuza ta kauza un afastamentu. Nton kantu N entra igreja Nazarenu, inda pikinoti, primeru bês, N atxa-s ku djenbe. ku tumba, ku gitara, ta sola. Nton, bu sa ntende? Mi N ta obiba katxas ta sola na funaná. Nton, kel kuza kumesa ta torna pesoal. Kel Deus ka torna un Deus stranjeru, pamodi na kel otu parti ki N sa flaba, kel Deus éra stranjeru. I la ka tinha imajen. Nton, óki N obi un sonorizason, pamodi kel óki yo mete djenbe Djo meti instrumentus i sons afrikanus na bu ritmus i bu ka sta odja nun imajen kel Deus ta torna livri. É un freestyle. Nton é pur isu ki N fla-u, nau, ka nu, ka nu, ka nu, pamodi mesmu la mi nunka sta, N ka sta fla ma é 100% perfeitu, é kel-la, ma nunka ka ovi kel abordajen di kel, yo, kabelu ten ki ser tuskiadu sima na uns otus. Pur isu ki N fla-u, nau, é inpurtanti nu toka na kel asuntu i aborda-l rapidamenti pamodi Ten txeu di nos ki ta perde. Pamodi N ta lenbra kel tal igreja li na Bela Vista undi ki un sinhora, nu ka meste da nómi, el ta binha na mi txeu bês óki mesteba di apoiu. Má el ta bai la na igreja, el ta ba fla rapazinhus ki sta ta kuid'é na entrada na igreja. Ten três rapazinhu própi ki dipôs nu ben fala sobri kel-li, ki es fla ma sinhora ta konfrontaba es, fla-s, Nau, Ma na igreja, ma kriston ten ki ten kel perfil li, ma é inpurtanti troka. Mi N ntende ma kel-la ki é rituais di, di. Ma rapara, mo ki é pusível bu ta fla rapazinhus si es konxe algun algen sériu ki ten kabelu? Sabendu dretinhu ma na Bela Vista, ken, na undi ki igreja di Bela Vista ta fika situadu? É ka na kaza di Moza? Na kaza di Moiz, un omi ki ten logu seu. Modi ki é pusível ta fla un kuza di kel-la si bo ta ben na mi? Pamó, pamó bu ka sita? É kel kuza ki nen nu ka sabia xinti li pa nu fla. Pamó kes ménbru dentu di igreja dja sabe kuzê ki no nu ta reprizenta, es ta ruspeta. Má rapara mó ki el ta toka-nu i xoka-nu óki N ta fla, Modi ki dóna ta fla un kuza di kel-la? Pamó nton, si bo igreja sta lokalizadu na un zóna undi ki dónu di kel kaza ki konstrui-l é un ómi ku logus, I bo ta ben a kumesa algun apoiu, é kel ki ta fla, Bíblia ta fla ku da ku mon direita pa eskerda pa ka, é ka kel ki N sa faze, má é pa bu intende ati undi ki é inpurtanti ki, iau, kes jóvens fika ka bai igreja más. Es perde, igreja perde 3 ménbru pamodi kuzê? Pamodi kel kumentáriu. Undi ki no, es es meste e ten un akonpanhamentu spiritual. Mau ki sen fla-s ma es ten ki ten. Pamodi kel-li é inportanti nu papia di kel-li, pamodi kel-li na TCV ka sta papiadu kes asuntu li. Kel-li é kes asuntu ki es ta dexa pa dipôs. Nu fla, no, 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 nos gosi pa nu tene nos mídia, nos meiu di komunikason, nu ka sta papiau sobri kabelu, ma é parti undi ki tudu kel ki é afrikanu é indemonizadu, brada. Instrumentus i tokis, ma prontu, pode kontinua li undi ki bu sta, ki N fla, no, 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 bu sta ta papia di Elias i dipôs nu bai. É tudu, no, é sima bu sta fla, tudu kel ki ben di Áfrika, brada, é sénpri indemonizadu di un manera i, pá, inkrível ki bu ta fika, ma si bu ka sta firmimenti finkadu na raís, ku tudu serteza i konvikson, ku bu intuison di manera modi ki kuzas ta txiga na bo i tudu kes otus frekuénsias, né, e di manera mau ku ta eleva, ku ta buska sempri kel forsa na es, ou ku odja na es, pa bu odja, nsa fla, abo la, né, mm. kel mesmu imajen, tudu, bu ntende? Bo, por exemplo, hoje em dia, musicalmente, a parte percussivo é kel ki ti inda sa ta, sa ta dadu korti. Yeah. Ami é percussionista, instrumentista, n fla si, né? Uh, N ta faze otus tipu di arti tanbe, N ta trabalha ku Domingos Luiza na arti plástica, uh, arti oratória, um, dja N faze ku el txeu trabadju di pintura, uh, kuadrus dja N pinta tanbe, ate senpri N ta fla ma primeru kuadru di meu ki N pinta e é Ofémia Rocha ki kunpra na kes altura kuarentena pa e da se irma di prezenti i dipôs di la N ka mutu pinta más. Yeah. Pamodi prontu, N ta agradese Deus pa, pa, pa un bokadu di kes don ki e da-m, prinsipalmenti na diskubri, na buska nha identidadi spiritual i karega tudu kel-la. Mas abo Gosi li bu ten un festivais ta kontise, bu ten un konsertu, es ta punta-u i obi banda é modi? Bu tra diskativa di banda, mas ta fla nau, tra perkuson pamodi i ka ten orsamentu, ka ten kili, ka ten kila, mas imajina, imajina si bo nu sta papia na Afrika bersu di umanidadi, ok, primerus tamboris, drums, di undi ki nu ten orijen di drums, di tamboris brother? Oji nu ten bataria, un kuza más sofistikadu si kel-la, mas provavelmenti orijen sa fla di drum en si, di tamboris, brother, dentu di Afrika. Ah? Yeah. Modi ki bo Cabo Verde, un país di kel-li, uh, di txeu talentus, múzika e artis e, e tudu benson ki Deus danu, múzikas tudu altamenti perkursivu, hum? desde kriason di bazi mesmu. Mas, nu entantu, bu ten un konsertu, primeru ku tu ta di linha é perkuson, tra perkuson. Ka ten orsamentu, menus algen na palku, pamodi é di Áfrika ki bai tudu kel kuza, brother. É ka orsamentu, é. Não, é, é, é sta tral di tral mesmu, sin pa es ka kre odja kel kuza la na palku, Kel ligason. Tem como kes ligason. I mi gosta di pa N toka un batuku, un funaná, un tabanka, ou mesmu otus ritmus di Áfrika. N ta toka-s ku tudu konvikson pamodi kel spritu, kel inerjia, kel alimentason, kel vistimenta, tudu kes otu ligason ki bu ten spiritual, brother, sta na bo. I óki bu ta toka tudu kel mundu, kel kuza la, sin la, é ka somenti, sima bu sta fla, é ka somenti múzika, é ka somenti son, é imuson. Bu ta karega stória di bu povu, bu ta transmiti-l, bu ta konta-l na mô. N ta konta na moli sin sin li, através di pulsason, através di kuzê ki é subdivizons, através di kuzê ki é ritmus, kuzê ki é konpasu. Bu ta rispeta tudu isu, bu ta transmiti-l. Mésmu na arti, ku ta pinta, trabalha ku skultura, bu ten ki ta envolve, entra na kel mundu. Má tudu kel ki di Áfrika, sima bu sta fla, pesoal ka krê, ka krê mésmu. Má é tristi, imajina N sta fla Kabu Verdi gósi li, Tudu ki foi konstruídu na kel bazi la, Pantera, nu ka meste nen ki fla. Até purki kel kuza di batuku, di manera mo ke traze-l, mo ke faze-l, brother, foi un. Ma, brother, Pantera na perkuson é, é, é du kes úniku. Pantera tinha un linha perkursivu mesmu a ser avansadu. É Áfrika, brother. Áfrika, mano. Yeah, kel Áfrika ki ta izisti dentu Kabu Verdi. Dentu di, exatamente. Ki es ta paga. Ki es ta pega, es ta, até yeah. ku Alípio, Alípio, mas un grandi kamarada tanbe ki nu konxe, un grandi historiador, antropólogu, un grandi ser, tanbe na se luta, né? La na se kaza tanbe tudu enkuantu muzeus, livrus, kuza pa piskiza, N lé la. Pa nu ter del? Alípio, tanbe menbru skola futibol Freedom, e grandi irmon tanbe. Sábiu. Nu meste. El sta na Mérka gósi, ma ta torna ben. Ten si entrevista-l. El ta ben já. Nu meste obi kel kiston di faze podcast a distánsia, Tony. Kel parti di. Nu ten ki djobe-l, pamodi kel-li dja é un fórma di panha. Sin, nu ten ki ben xinta pa ten djobe kel-la, men. Kel parti modi ki nu ta pô-s, inklui-s. Nton, la na se kaza, N sa ta leba un livru di, dja N skese kel autora. Di kel livru. É kel ki ta manda James ekipamentu, é kel? Exatamente. Ah, el? Divinamente divino. Bom, James tene família ta djobe. Me, eu ma kuzas ta funciona. Manu li N ta odja nhos E fla un brother, e ka fla e kenha. James fla só un brother. Dja e bai, e bai pamodi e ben somenti pa pa simpósiu i otus kuzas da banka ki tinha ten uns festivais tanbe, porque é un grandi difensor di di nos kultura afrikanu, antropólogu, antropólogu, sosiólogu, jornalista. Ki dja trabadja fazi kantu trabadja sin skola futibol e fora. Yo se nome mas alguém que conhece ele ninguém sei nem tinha conexão. Mano n lê um livro lá que mostran ntende ta papia di Ibrahim Abubakar primeiro homi ki fazi travessia nsa flau di Oceano Atlântico Yeah. através di konxa i korrentis marinhas studa imajina na ki kondisons di di barku pa e fazi kel travessia ah tambe ki di mesmu familia jerason di Massa Kankamusa is e dos irmon. Yeah. I Massa Kankamusa se sonhu é baba Meka ku más di 2000 i tal kamelus, pá, tudu enkuantu. Ma Ibrahim, kuzê ki é se sonhu? Ami N krê diskubri kuzê ki ten dipôs di orizonti. Ami N krê sabe kuzê ki ten dipôs di sol. Yeah. N krê faze es kaminhu. Tantu ki dipôs, os tais diskubridoris, kantu ki es txiga na Mérka, ki es atxa-nu la. Yeah, Mas tudu. ka intende ma nu faze. I Ibrahim, na kel stória ta fla el ta pasa na 1311, Yeah. manu ta pasa pa Kabu Verdi, Sim, pa né? un ilha ki se txoma Ilha Gorganos, Gorgates, Yeah. pa abastesimentu di agu, sal i fruta antis di kontinua se rota pa as Amérkas. Yeah, inda é português ki ben li primeru. Não, mas kel-la ki ta fla, dja fla ma sékulus i sékulus antis, i talvês milénius mésmu, ma afrikanus dja navegaba pa li. Não, ma ten otu sinhora inda ki ta splika, ta papia di Kabu Verdi na anu 45 dipôs di Kristu. Mi ta Sim. fla di miléniu. Miléniu, sim. Não, Miléniu? Pamodi movimentason di mundu, mésmu Platon ta fla txeu bês, Platon ku Atlântida, ki referénsia di Atlântida é un lokalizason na kes árias li, ó. Bu sa ta ntende? Bu sa papia di un altu sivilizason ki Platon fla ma el prende sobri na Ejitu. Bu sa ta ntende? Nton, mésmu faraós na Ejitu tinha konhisimentu di nos lokalizason li i bu ta odja ten livrus ta nara di faraós ki sai di di nos kontinenti di Kemet ki bai Merka yo. I people sta pensa ta fla, nah, kel é dodeza não. Logicamente, na bu narrativa eurocentrica ku ten stadu ta dadu, mo, ó ku ta toka na kes assuntos li alvez na live na TikTok. Não, bo kel é undi prova. Ah, ya, kel ki português ben li ela prova Ela é txeu. prova. Kal prova? Mas pô na cara ba flau. Bu sa ntende? Kel é ki é prova. Agora, bo Yeah. fla-s kel-li ki N fla, não, ten un monti di prova, brother. Prova txeu ka poku. Yeah. Só ki kes prova é kuzê? Tudu. Es é tudu silensiadu, es é Tudu. sensuradu pamodi skola é di ses, Yeah. strutura tudu é di ses, mídia é di ses. Tudu, Bu tudu. sa ta ntende? Pur isu ki é rei di inpurtanti bu ten kes mídia ninjas li, kel ki nu tene li di kria bu própi kontiúdu, bu ten bu própi Bu própi. strutura di kanal, pa Yeah. bu tene bu pájina, pa bu Yeah. tene bu própi skola, man. Ah, bu fala na skola, oji, oji na skola ten un disiplina ki antis, antis di mi, ka si na nha tenpu era EVT, kes kuza ta papia idukason, gosi li es txoma-l idukason artístika, un kuza asin, Yeah. ne? Mas, pa Kabu Verdi, un país di kel-li, arti i idukason artístiku, sima nu ten GMPG, bu ten UNCV, nu tinha ki teba tanbe konservatóriu, nu tinha ki ten tanbe skola di arti, purki bu ten múzika, bu ten tiatru, ah, bu ten, sa fla-u, dizenhu, skultura i multimédia, tudu, tudu kel ki é arti, arti marsial, tudu kel ki é arti pa bu ten un skola, purki abo, imajina, bu ten pai gosta di idukason artístiku, un algen é forma, e ten se lisensiatura, dipôs e skodje vertenti idukason i tal, nu entantu e ta dansa, o e ta kanta, o e ta faze kualker kuza, mas imajina, ael e ta asumi kel papel di ser un profesor dentu di di idukason artístiku i tal, asin pur dianti, kel-li kel-la, mas el é dansarinu. Yeah. Agora, bu ta pergunta-l sobri kuzê ki é skala armóniku, kuzê ki é kel-li, kuzê ki é kel-la, asin pur dianti, kel-li kel-la, kel-la dja e ta blokia. E ta blokia. Ou kuzê ki é mustura ka ki tinta primáriu, tinta sekundáriu, e ta blokia. I más, ago imajina ago, mo ku ta konsigi, ah, ta fla, un téra di kel-li, ki Nu ten kes nomis, kes riferensa ki tanben ki faze es tera spandi através da arti. Izenplu muzikal Cesária, Ilu Lobu, Pantera, na dansa Reis e Polon, skultura nu ten Domingos Luiz, nu ten por aí, nu ten várius nos ki artistikamenti nu da Kau Verdi un grandi públiku. Ka so gosta di Bronze Azul, ma bo Kau Verdi, imajina, vamos fla na nível artístiku nu da, ma oji li bu ten mas skolas di futibol i otus kuza di ki un skola di arti ki vertenti i artístiku da di zeru te sai txada. Ok. Entende? Ami, por exemplo, N ten don, N agradese pa tudu, mas akademikamenti ou a nível di linguajen, N sta li ta buska, ta prokura manera di konservatóriu, manera di studa pa N pamodi N ten alguns formason, né? N faze kontabilidadi, jeston emprezarial, N faze otus formason kes kurtu asin, germe como gerir o seu negócio, faze faze aquilo, aquilo e aquela. Depois N ten otu formason ki é gestor de artes culturais, pamodi mi sima N fla-u, sempre foi arte, sempre foi kultura, sempre foi kel spritu afrikanu, kel sensibilidadi, kel rastafarianismu, kel sedi, vontadi di traze tudu akilu i mi so ka txiga ka basta. Sentidu pamodi kampu é vastu, konhisimentu é txeu i nu ten ki ta pasa-l i konta stória sima e é. Di ki manera? Uzandu arti komu feramenta pa transformason i mudansa mental i spiritual di es povu, di es umanidadi. Bu sta persebe? Anton, imajina, abo kantu sizárias, kantu bana, kantu tudu kes ki dja bai ki nu podia sa ta i i kria si nu tinha un lugar spesifikamenti mesmu pa arti oratória, pa sabe papia, é nisisáriu pa nu odja kili komu N sa fla-u, un idukason ki ten ki ten se stabilisimentu, ki ten se spasu ku konstrusons tudu propiadu pa tal. Pa nu ka fika so na kel kuza di tera di artista, ten bons múziku, bons talentus, ma akademikamenti nu ka ten kel kuza ki la fora es ta faze. Ki akademias. Bu ta fla, nau, é bon ki nu kria enjinherus, arkitetus pa nu pode dizenvolve país. Ma bu Cabral papia sobri rezistênsia kultural. I kultura, bu kre tra arti dentu di kultura? I kultura sen arti, né? N sta fla na tudu se aspektus. Dansas tradisional afrikanu, mi fla-u, na viaji ki nu faze, inda resentimenti na Índia, ó ku odja nos kultura, povus di nos mo ki ta manifesta através di dansa, di sons, di linguajen, di ses prizensa. Manu, kel-la é un otu viaji. I si bu bu ka ten kel spritu, bu ka sta konektadu, bu ka ta konsigi intende. Eu ten alguns kolegas la ki nu tive ki diskuti bedju sobri kel kuza di Kabu Verdi, di Afrika i tal. Mi so go, ma finkadu. Mi nem mas finkadu pô, mi sen pikinoti li ma trankilu. Ma ki txiga manera di papia ku ken ta papia, verdadi sima é, nu ta finka pé nu ta papia sen ninhun problema. Medu nu ka pudi ten. I nen nu ka ten kurva peranti, não, nos é konkistador. Nos é lion konkistador. Nu ten ki ta kontinua ta asumi kel papel esensial la. Enton, é kultura brother, é arti. Xinta ku irmons di di Burkina Faso, di di Guiné Bissau, di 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 Senegal, é tantu ritmu, prende pa intende kel linguajen. Sima bu fla, bu ta oja sabar, es nsina sabar, tudu kel dansa, se fla, oi kes dansa kes algen dodu, ma tudu kel espreson es ta konta-u stória. Es ta traze-u ligasons mesmu sin divinu ku ka ta konsigi ntende kuzê ki é linguajen, kuzê ki é sabar, kuzê ki é prende tudu kes otu restu. Enton, ami di nha parti, né, i senpri N gosta di múzika, bu ntende? N gosta txeu di múzika di Kabu Verdi, non só, i di otus tanbe, bu ntende? N obi txeu múzika tradisional, N gosta txeu di batuku, tabanka, N obi txeu tabanka na nha vida tanbe, funaná, tudu isu. N gosta tudu kes otus ritmus i gosi li komu un perkusionista N ten ki ta konxe inda mutu más inda alén di kes ki bai di li ki lebadu ki sta na otu parti pa bu ba buska, pa bu xinta pa bu obi. Bo blues, blues é batuku, blues é batuku. Somenti kuzê ki ta diferensia-s é BPM, un é más seleradu, un é más baxu. Má kel subdivizon é é 6 por 8. La sin sin la mano, a sério. Tum, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, tum, tá, tum, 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 tá, tum, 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 tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Mano, é kel mesmo cena ki sta la. Áfrika. Áfrika. Kel lokalizason mesmo. Exato. E gosta di trabadju, e resgata, e traze tudu kes la. E studa, e obi. Ah, ba obi di novu tudu trabadjus di uh, James Brown, di obi tudu B.B. Kings, mm -hmm. di obi tudu kes más grandes ensina pa bu percebe e gosta di trazer. É por isso que nos banda musical, uh, instrument, instrumental, banda Xintidu, li di Gota d'Arte, né? Uh, ku Undu e outros companheiros todos. Uh, uh, já já nos prepara lançamento de nosso álbum, uh, li pa finais de julho. É pamodi e traze tudu kes otus ritmus, kes linguajens afrikanus ki pesoal ka kre di ninhun forma traze-l pa panorama di oji. Nton nu kria kel banda la pamodi dja nu sirbi tantu kansons, dja nu sirbi tantus artistas di mundu interu, dja nu bai fora, dja nu faze. Ma na mesma, tudu kel-la, asves bu ka ta spresa total. Ah? E instrumental é, é um espaço justamente pa kada nós é um instrumentista. E é bo ku instrumento na mão, bu pode conta uma história também. Mas já que tem um artista vocal, bo é possível aquela canção de aquele artista. Já bu tem um espaço de expressão de bom sa flow, espiritual e mental, coisa que tá faz história e que faz história na bo. Você percebe? Entendi. Então esse projeto é justamente para trazer tudo identidade. Não tem músicas que lá botou samba, botou tudo enquanto dentro dele. Hindu é um mestre, mestre mesmo assim, pá, de outro lado. Um grande ser humano que não tem ali, escolhe angolano, que escolhe, e tem regalias para viver fora Cabo Verde, o único que crê, mas escolhe Cabo Verde como um ponto para viver, para fazer porque me tá sente, me tem cheio de fazer dentro dessa terra que ama tanto, né? A nível artístico, na todo aspecto. Você percebe? E Sara Tavares trabalha desde mais de 8 anos. Ele é produtor que trabalha com Tcheca, trabalha com Bogemene, trabalha com tantos artistas, bandas de reggae que tinha tudo na Portugal. Ele fazia muito de trabalho que hoje, o negócio ele podia estar, sim senhor, nessa vida lá. Mas não, aquele carisma social, aquele espírito africano, tá fazer entende. Mas outro mais também, meste pôr panela riba, meste come. Então, tá trabalha juventudes, nunca te deixa que cultura e arte para ti ali, né? Tanto que gosta da arte, todos nós meninos está lá, tudo bem, que pouco que não tem, não tá fazer tira, você entende? Mas tem um grande critério essencial lá. Contribuição de pais de que os meninos é consoante condições de pais. Porque, imagina, é política, ah, hoje a mentalidade, ndufla, se pôr preço para que cada aluno estava na aula, hoje nunca te descobriu tantos talentos que tem negócio ali. Mas ocupa preço, quem que tá pode bem? Elite. Hum? Sou elite. Sou elite e depois gosta, ele tem um jovem com talento para caramba, tá cá com o bloco porque mamãe com o papai tem condições de pagar aquela mensalidade ou aquele por dia ou aquele que seja lá. Mas o Ndufla não. Nunca querer viver na mordomia lá, para olhar tudo ali, tá fica ali assim, ali, com tantos e tantos talentos que não tem. Então sacrifica, então paga a renda, então pede ajuda, então arranja instrumento, mas então sente contente, então deita, então dorme descansado, depois de cada espetáculo que olha que as crianças tá passa energia, ou que o público tu te emociona, ou que chega a casa, então deita, então dorme, minha espírito tá descansa, não queria descansa. Amor, tudo que ela tá aí leva. Yes. Falando licenciando da continuidade mesmo, preservação. E o trazendo licenciando é. O que eu trazendo licenciando para uma demonstração ali? Bom, um tapanhal que ele chama Ndingide. Ah, ok. Ndingide, ele é tradicionalmente ele é de Uganda. Então, aqui não estou de linha de simboa, de linha hoje a corá, hoje tudo outros instrumentos que tem, sabe, corda, berimbau, todos aqueles estilos. Então, essa é uma linha desde a África, você entende? Botou tudo, mas aquele compra lá na Índia, quando que foi para aquele festival Suraj Kundimela, que foi outro também grande também concretização na tempo e espaço. Então, Dingiri, ele é parecido de Simboa, botou ele meteu um tronco que ele é o bambu, e tudo que os outros restos de madeira ali. Então, só que ele não Simboa. Ali naquele fio é rabo cavalo que está por. Por isso que mudou ser Simboa. Não, é parecido com Simboa, é a mesma família com Simboa. Até inclusive para Pascoal, Deus dá bom canto nossa glória. Um grande mestre, um grande melhor que faz teu para trabalho e teu trabalho para a cultura de Cabo Verde. Você Simboa, um, rapidamente, um cozinha, é necessário tocar naquela, nunca te associa Simboa nada de cultura cabo-verdiana, brother. Para modo, é aquela coisa de paga tudo aquilo que vem de África. Bom, Simboa dentro de Batuco, não só, pronto, vou por usar dentro de Batuco, mas Pascoal está tocando na mona, está tocando na, na qualquer cenário que tem, porque é importante ter conhecimento, sensibilidade. Bu konxe ritmos i notas, bu ta konsigi independentimenti di instrumentu. Nega pamodi el é un simboa, e pode uza txeu na batuku, ma N ka pode toka mó, N toka mó nel. I pa skola kre ki pa no faze un tinha uns trabadju ki pa no fazeba, ma prontu, dja pa otu ladu ne, sobri tudu kes ligason simboa, ndingidi, ate dja no tinha mesmu pa fazeba alguns aulas dipos pa no fazeba un spetaku, un demonstrason en konjuntu. E é por isso que eu mesmo crio conteúdos, Nene. Abo, mora, por exemplo, aquele parte ali. A mim que constituiu sobre aquele coisa que me falou, sei, mas não te usar, mas a mim que tem conhecimento profundo de Simboa. Então, é por isso que eu falei, eu crio um canal no YouTube, onde eu crio conteúdos do tipo, coisa que me ensina a ser cumprido, porque eu falo sobre, por exemplo, aquela, ou sobre mestres, você entende que é para bater paz aquela educação, para repara, ué, aquela biblioteca já queima. Já queima, já. Aquela biblioteca já queima e sociedade dominante, que está bem, pagou aquele lume lá, não, essa deixa ela tá queima, que é para Simboa, para uma Simboa, esse que está tocar na mão, que a família está tocando. A mim tem um projeto que está baseado na pesquisas de ritmos de Cabo Verde. E nunca começou, mas para pronto também quero trabalhar junto com o Betty de Reis e Polão, porque também tem o mesmo projeto ligado à dança. Único que no Também para não convidar? Yeah, Betty Kundu. Yeah. Bata convidar. Então, a minha pesquisa, eu faço uma pesquisa dentro do Cabo Verde, então eu falava sobre ritmos, não só para aprender para ouvir e para fazer demonstração e para criar canal no YouTube, para que alguém me sugira algum tutorial sobre cada ritmo e tal, para ter um alguém lá especificamente. Isto é, em querer arrancar ano, já, já, tinha, já falava com o ministro, já não tinha tudo para não, e começava esse trabalho ali, depois bem surge BT também explicando aquela mesma coisa, então não sabem organiza para não começar junto. Mas, independentemente junto com o BT, a mim particular, Guiné-Bissau, Senegal, Moçambique, tanto Santo Tomé também, Mali, Congo, África do Sul, já está para lá, já para lá, Brasil, Salvador, Bahia principal, América Latina, parte Caraíbe, tudo que ali é coisas que iam fazer viagem espiritual, mas fisicamente, com Deus. Tem tudo fé e confiança. E moral um dia não tá conseguir concretizar porque é necessário. E hoje a mim, se mas for um a mim somente um artista, um músico, coisa assim para mim. Mim a mim mas mas foi uma energia, tá? Li tá recarrega e bem e partilha e transmite. Só que campo é vasto, porque é necessário estudo, é necessário pesquisa para o conche que mais cedo ou mais tarde tudo que é ferramenta que eu também para educação e transmite conhecimentos. Essa foi do nosso ancestral. Yeah? Transmitindo ali algum conhecimento ancestral ali, bom, alguém todo dia foi aquele mano, que você solta a colher na corda, mano. Não, é como eu tenho que ir que cada vez que foi em cima, tem aquele serra, que tu passa ali primeiro. Que não tem ser crosca que sei lá, olha que vai mais. Touro, Cochipó. Ele, rapper, assim, vai ter que dar conta. Rapaz, tá metendo, pô, logo com assim, ó, que ele tá metendo tudo, mano. Que ele tá metendo tudo. Muito. Mano. Exemplo, tem. Que deu um bocadinho de. Ele tá puxa teu para samba, entende? Tá traz um bocadinho de coisa assim, mas também tanto outros ritmos, funaná. Un bokadu poi, Tudu, ya. Ya, tudu. Importanti é sabe splora i dipôs kes notas é txeu, un dedu li, un dedu la, dja prontu, dja ta ma desliza i tal asin por dianti. Kuzê. Nton bu ten ki ten bastanti konsentrason i ovidu pa bu ovi i pa bu tra kuzê ku meste tra. Nton, ami kantu ki N oja ki instrumentu li nsina logu é kel-li ku más uns tanboris ki N traze la tanbe, ku otus kuzas. Má kolega, kolega di meu, kolega di meu ki é un grandi múziku, pá, strela konxedu na múzika di Kabu Verdi, má kuzê ki el fla? Ma el kel-li ka ta fla-l nada, manu. El fla, kuzê ki é un kuza di kel-la? Não, é kel pontu di vista. É POV, mos, é pontu di vista. Kel kuza ki nu fla kel óra é kutelu ki es ta sakedu riba del. Se ángulo di vizon euroséntriku, skese. Kel-la é ka kuza. Pamodi ki mi N txiga N odja-l N fla, uau, man. Ya, nton, ó ki N ta papia di prezervason, ó ki N ta papia di kultura. Modi ki afrikanu ta inproviza logu i kria instrumentus na bazi di ela, é kustu di kel-li. Uau! Kel-li é tudu kuza, kel-li é instrumentu i dikorason. Di tudu manera, menu el la. N fla-u, na show pa odja manu ta performance ku el sin sa fla-u, na un konjuntu si, manu, bandas di Uganda la na Índia. Sim, foi la na Índia ki N kunpra kel-li, bu ntende? É undi ki nu ka ta debe valoriza otus kulturas, yo. Nu ta asumi i konsumi so kel ki es da-nu. I más otus kuza podia binha, má nu tinha kiston tanbê di limiti di bagajen, limiti di pézu i tudu Diskubri enkuantu. Mundu, eh? Manu, pamodi Dja é ma kuza é Deus ka só paga. Cabo Verde. Não, ma não só kel, pamodi diskubri mundu ben kantu ki diskubri bu kabesa, kel kuza ki bu nxinanu. Sabe bu é kenha, pa undi ku sta i pa undi ku sta ta bai. Né? Nton di la bu ta asumi tudu kes restu papel ki na bo bu ta odja ma bo é un é, pode faze tudu akilu, nu tem tantu na múzika, e nu ba pa Estados Unidos ku nha Balida, dentu gestão de artes culturais. Não, kel-la nu ten ki aborda-l pamodi é super inportanti kel parti fla di prezervason. Pamodi si bu fala di nha Balida, bu ten ki fala di kel mésmu resgati di ku sta papia del. Pamodi kel-la ki nhos sta nel. Nton falanu sin dentu di kontestu di tenpu, ma nu ta ben aborda-l profundamenti. Bazikamenti, modi ki nhos sa ta prezerva kultura afrikanu, identidadi kabuverdianu, mas di Santiagu pa ilha di Santiagu o di Badiu, nu fla si, através di i trabadju ki nhos kre faze, kre organiza ku mesmu Nha Balila, ku idadi ki el tene, 96 anu, i kuze ki nhos sa faze pa nu da kontinuidadi a kel legadu di batuku ya? Alén di da kauverdianu i tudu kumunidadi konheser i pareser di kenha Balila en si através di stória ne da el en si. Nton pamodi prizerva nos legadu, prizerva tudu kel ki nos identidadi stóriku é fortalesimentu i alimentu pa jerason, é alimentu pa nu kontinua ta labanta nos nason ku tudu forsa ne. Nton trabadju dentu prujetu Nha Balila. Gosi li, já na final di julhu, nu ten un grandi sinpóziu, prinsipalmenti óki nu ta papia na jéneru sobri batuku, mas é Nha Balila, Násia Gomi i Nha Mita Prera. Mas nu tene livru pa lansa di Nha Balila i di Nha Násia Gomi. Pamodi? Alén di múzika i tudu kel ki dja nu sabe ki dja nu konxe na ses dia-a-dia, na tudu fórma, na várius otus pesoas ki dja bai, ki dja faze trabadju ligadu, na artistas ki dja bebe la, ki dja ba konpoi álbun interu xintadu sô na obi i na sukuta Nha Balila, né? Nos nu odja ma gósi li é nisisáriu pa idadi ki tene, gósi li mimória, nhos sabe txeu kuza, alvês el ta kaba ku skese-l. Ta ka ku ntende? Mas jerasons otu gosi di nha kolega, ne, munti djobe ta fladu ma ka konxe. I tanben kenha ki sta pa ben otus jerasons dipos di nos tanbe ta ben obi sin, mas dja ka ta ben ten oportunidadi di odja-l fizikamenti purki prontu mas sedu mas tardi nu ka sabe si mi ki é primeru o si el ki é primeru, mas kada un di nos nu ben un dia nu ten ki ta parti pa kel otu parti fiziku i ntende? Mas Gosi li, grandi nisisidadi. Purke ki nu ten ki ta prezerva? Nu nu meste ki stória, nu nu meste ki identidadi di nos kultural, brother, ka para ti li. Memu ke pasa pa tudu kel ki ten pa pasa, mas nunka e ka ta ten un fin, un barera pa fai ti li. Dja nu André China ku Inês, se kunpanhera, es trabadja na parti di dukumentáriu, ten un dukumentáriu ki inda ka sta ton divulgadu sin pa nu faze estreia. Foi na Centro Cultural Português, mas e tene mais estreia, tem que ta, nu tem que também uh, entende ma tudo o processo também de divulgação e tem que ta passa pa ser caminho normal que tem que ser, até que chega na pa sta divulgado na televisão, na canais e tal, você entende? Yeah. Mas também nu tem regravação de álbum uh, de Nha Balila, além de que as músicas que tem na YouTube, que é através de vídeo, apanhado assim, mas não no querer levar para o estudo, para não ter um trabalho de estudo mesmo assim gravado, para que pessoa, além de livro, documentário, tem músicas. Para morrer, tudo lá está mensagem, está conhecimento fortíssimo que hoje o sistema colonial de nenhuma forma que crê que ela seja e transmitido. Yeah. Né? Então a nós, uh, de tão importância, de tão importante que ele tem, não hoje, mas se nunca faz aquela, a nós que já tem a consciência, ele se ali, nunca me nem que para pedir mais nada. Yes. Porque não está ali presente, que não pode pegar, não organiza, não faz. Por que que não também tenta limita, ou para não criar preguiça, ou para não deixar síndrome hum, de branqueamento, bloqueando para não causar tudo que ela como um grande trabalho e papel e contribuição Yeah. para aquele que vem de lá de dos ancestrais, para passar de geração em geração, até que Deus toma Que conta chega. desse mundo de maneira mo que Exato. Bom, Exato. no mês se prende homenagens Uhum. e não termina com aquele parte ali que é, que é super importante, que Uhum. tem que os cantores txeu que já dado aquela reforma, aquele 75 contos, como é que essa fala. Uhum. Então, tem, eu não ouvi de Zeca Rinaldi, eu não ouvi de Bino Branco. Bino Branco, eu não ouvi de jogadores de seleção que Jogadores. dado, mas tem Uhum. uma coisa que tinha alguém que sabe. Uhum. E minha falando uma coisinha sobre, não pode terminar com aquele que ele mo que tem start a ajudar ele, como ele ele só, ele tem 96 anos, ele é ele, ele tem aquele 75, Minha valida 75, minha valida pensão é essas conto. Isto é, seis conto. isto é, isso tinha gana traba ele. Isso tinha gana traba ele. Seis conto que é será. Seis conto, imagina um arguém, um arguém de que lá, ah? Um arguém não, um espírito, um identidade, um icon. Oh, mas, ok, ok, bem na mídia povo, você, você imagina, tem uma aceitação. Na, na mídia governo, pá, ou, ou de que que deve, ou que estou em multidão para ele, Aham. você just, você fala, tem certeza, mas que estou hoje, uns que têm a mínima ideia, mas que que dá 75, nós hoje condições de ser, coisa que é estarado, eu condições de tudo alguém, canto que se recebe, Canto que ser assim. eu condições de ser, canto que ele se recebe, eu contribuo de tudo alguém também, então pôr tudo aquilo na matemática em conta, Sim, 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 sim. como aquele que é sobre que manda a boca naqueles que já recebe, Não, bom, não, não, nada acontece. deixa tudo homem que Sim, claro. mas Certo. seis conto para a balila, Seis conto, brother, e Deus paga que as grandes amizades que tem também. é que trave ele. Isto, sim, esse que trabalha ele que seis conto lá de, de, de pensão. Você entende? Para modo de. Ah, ele explica muita coisa por aí, volta e tal, assim por diante, para modo de. Você entende? Tipo, é de ser marido, ser marido se morre, então ele que tem que ter recebido aquela. Ah, para, é de si marido. É de ser marido. Ah, tu é nada que tem. Não. A mim te pensa nele de ser. De ser marido. Então a balila nada que tem. Na verdade, por isso, assim, digamos, é Deus paga ajudas de firma Brás Andrade, Caluia Ângela, Engaçada Ah, tu é que tem Publicidade, aquele. Irmãos Correias, Uau. Cruz Vermelha, que é onde que bem aquela desalmânica do bolsa e tal, assim por diante. Mas minha Esse vive balila de Zimola. é dizimala que tá vive. Ele tem seus filhos, sim, ele tem dois filhos, né? Ele tem netos e bisnetos, estava de ver sempre, tá bem, para tudo enquanto. Ah, se é assim. para aquele é tudo, manos e manos também tem neto. Tem, tem netos com neto. Tudo com onde certeza. tem ele. ó. Mas já para falar, para falar nível de país, Me que- Para Yeah, exato. o que a Balila faz, que Isso é idade. Ele está fazendo essa idade, seis conto de pensão de Chascan, que ele é um porca vergonha. Não, e e nem que disse ele, você não pensou não, De Nini? ser marido. Zero. Começando a pensão de si De ser marido. marido, que se Uau. quer tra, porque meu marido já há muito tempo que já falei que existe mais, então, mas isso, mas aquilo, blá, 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 assim por diante. Bom, no mês de trabalho naquele movimento ali é sério mesmo. E boxe até hoje, essa sucuta no tempo e tudo. E maneira e formas, com certeza eu devo ter aquele pergunta lá desde o início. E sobre o que nós podemos fazer para jurar na qualquer nível, jurar na balila, ou mesmo o trabalho que nem está fazendo, para não tem que bem fazer várias, só um podcast que até para mesmo ele trabalha que está fazendo em termos de música e arte, trabalha com o mano Domingos Luiza, então tem coisas mesmo que não me bem papel dele, arte em si como uma forma de intervenção e pacificação e, e você entende, E emancipação emancipação mesmo. Yeah. de alma é uma coisa que e- e- ele em si e- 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 e tem que levar um foco. Bu sa ntende? Trabadju ki nhos ta faze ku kriansas mésmu é un kuza ki talvês si nu pode ba filma mésmu, panha kes partis pa dimonstra pa nhos ben odja. Nton oji foi sô un introduson di el i kuzê ki el ta reprizenta i se sforsu i na kumunidadi pa nhos konxe-l. Nton el tanbê se social media ta ben sta tudu li sin na diskrison pa nhos kontakta-s. Ka nhos preokupa, é sô nhos djobe i si nhos tene dúvida nhos manda-nu mensajen anos na privadu. Nu ta poi nhos en kontaktu ku el i el tanbê staba na Stadus Unidus ku ku nha Balila la i talvês dja nhos odja, ta dipende di kuandu nu sen poi kel-li tanbê Tony i na epizódiu ku nha Balila el staba la i diskreve totalmenti i konpletamenti ô na maior parti trabadju ki es faze duranti kel ténpu ki es sta na Stadus Unidus. Nton, el tanbê nhos pode kontakta-l na ideia di apoia Nha Balila. I ka nhos, si nhos odja ti txiga li, N ta spera ma nhos odja ti txiga li, sertamenti nhos faze-l, pamodi Gritu Povu ta ben traze vós di kes ki normalmenti tilivizon ka ta txoma, rádiu ka ta txoma, mídia tradisional, elites ka ta txoma pa es ben spresa. Nton, pur isu ki nu traze kel nómi la mésmu, Gritu di Povu. É vós di kes ki tene txeu informason, txeu kontiúdu, mas ki ka ta dadu plataforma, li nu kria kel plataforma mésmu pa spresa kes ideais i non só prinsípius mésmu ki ta difende kel kauza afrikanu, kel identidadi afrikanu. Nu ka sta fala di sklui ningen, ma nu sta fala di inklui nos yo. É kel-li ki é kel parti ma nos é ka obrigadu inklui ningen, mas sin inklui nos identidadi, pamodi bu ka pode ama ningen sen bu ama bu kabésa. I nos li nu sta ta trabadja na autostima. Subskreve na nos kanal. Sima nu ta fla senpri, tudu nhos ki ta djuda-nu, menbrus di kanal, super inpurtanti, nhos é parti esensial di nos ekipa. Pó si bu kre ser menbru, modi ki N pode djuda? Link sta na diskrison, modi ku pode ser menbru. Tanbe sigi-nu na tudu plataformas di nos la, bu ta atxa tudu la na diskrison, modi ku pode sigi-nu na tudu i kes kontas ki nu ten na nos website la. I tanbe bu pode sukuta-nu na Spotify, gosi nu sta la pa bu sukuta, i tanbe na Apple Podcast. Prazer mesmu foi sta li ku nhos, sukuta Nene, troka ideias i konversa. Nene, kuze ku ta dexa-s ku el? Infilismenti nu tene limitason di tenpu. Kal ki é ultimu vos pa oji ku ta dexa-s ku el? Sukuta kel vos interior, sukuta tudu kel xamada interior na silensiu, obi ku bu ansestralidadi, linha bu kabesa, bu spritu na más altu nível i superior, universal, faze kon ki ki bu trabadju, tudu kel bu izisténsia ali nes universu ka seja so pa izisti, ou seja, pa nu ka fika ma nu nase so pa nu ka fika na bariga, nu sta li nu ten ki ta faze algu na ténpu i spasu, purki dipôs di nos ki ta fika é stórias i mimória. Nton, glória pa tudu nos ansestral ki kai na kanpu di batalha, ses sangi ta kontinua ta karega, nu ta kontinua ta karega tudu kel forsa, kel divindadi na nos. Nu seja umildi, nu ten pas na nos kurason, nu buska senpri konsiensia divinu, buska nos identidadi rial, diskubri nos kabesa ken ki nos é, pa undi ki nu sta i pa undi ki nu ka txiga. Du restu, glórias i vanglórias, kela divindadi toma konta di tudu kela. Ya, Hotep, N pode da un sugundu so di un son la? Youtube ka ta da-nu strike si N kanta-l? Es ta da-nu strike? Es ka ta da-nu strike, so kel ku toka nel ke ke N ten fitxa ku kel-li memu ke Stranhus ben di lonji ku palavras sabi na boka Es mostra-nu Bíblia, mas ku maldadi na korason Nha gentes ben txeu, es intxi-nu téra, es abuza nos sinplisidadi, es faze-nu dor, da-nu dotrina eradu, ke kel parti la sinplismenti rabeladus men, super inpurtanti nes mundu, puzison na sosiedadi bu ka ten komu algen ki bu konxe na bu vida é disgostu, speransa ki bu ten é so ma Deus pode djuda-bu, bu nase bo ka fika na bariga, Bu sta li sa ta spera bora txiga Nunka mostradu kusa bunitu Nunka bu xinadu nada dretu Ali, kel-li ki nu ten faze Nu ten mostrau kusa bunitu I nu ten mostrau ma bu ka nxinadu nada dretu Yo, i nu ta inxinau el men Pas pa Áfrika kontinental, yeah Hotep, kada mau, eh. Yes, sir.